temasını işleyeceğiz bugün. Katiberniye okul üyesi analistlerimizden Öpelekseyer okul üyesi analisti, Paris'te psikanaliz pratiğini yapıyor. Aynı zamanda kendisi okulun çeşitli komisyonlarında görev almıştır. LAPAS dediğimiz psikanalize geçiş komisyonlarında görev aldı. Daha önce okulun yönetim kurulunda görev aldı. Ve şu anda epistemik komisyonunda görev almakta. Aynı zamanda KAPA adını taşıyan ergen ve genç yetişkinlerle çalışan, psikanaliz çalışmaları sürdüren klinik merkezinin sorumlusu, Paris Klinik Merkezi'nin sorumlusu ve orada çalışmakta. Kendisine hoş geldin diyorum. Sunumu Fransızcası bir arkadaşımız da Türkçesini okuyacak. Sonra da tartışacağız, konuşacağız. Öğleden sonraki programa da hemen bir not atayım. Sabah Katiberniye'nin sunumuyla çalışacağız. Öğleden sonra da okul nedir, psikanaliz okulu nedir, forumlar nedir, bu kurumların yani aslında işlevi nedir, bunları biraz tartışacağız okul üyesiyle birlikte. Orada sormak istediğiniz soruları ve söylemek istediğiniz şeyleri Kati ile direkt olarak konuşma fırsatımız olacak. Bonjour à tous et merci d'être là. Herkese merhaba ve teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Nous ne cesserons pas notre exploration et le terme de notre quête sera d'arriver là d'où nous étions partis et de savoir le lieu pour la première fois à travers la grille inconnue, remémorée, quand le dernier morceau de terre à découvrir sera celui par quoi nous avions commencé. Ce sont 4 vers de T.S. Eliot. Araştırmamızı durdurmayacağız ve görevimizin sonu geldiğimiz yere ulaşmak olacak ve ilk kez yerini bilmek olacak. Hatırlanan ve o bilinmeyen periyajdan keşfedilecek son toprak parçası. İlk başladığımız topraklar bir olacak. Eliot, Amerikalı İngiliz şair. O bir çevirisiyle başladı. Du nom du Père au nom du R. Babanın adından aptal olmayanlar oradan oraya gidiyor. C'est à partir du thème de l'exil, consubstantiel à l'émergence du sujet, et de certaines manifestations symptomatiques dans la clinique, comme la fugue ou l'errance, que j'ai choisi aujourd'hui d'aborder ce thème de l'adolescence. Bugün öznenin ve klinikteki bazı evden kaçış ya da başıboşluk gibi semptomların ortaya çıkışıyla aynı öze dair sürgün temasından yola çıkarak ergenlik temasını ele almak seçtim. En effet, si pour chacun l'exil a toujours déjà eu lieu dans l'expérience fondatrice du sujet, quand, après avoir subi la marque du langage, celui-ci est définitivement séparé d'une jouissance originelle, perdue avant même d'avoir pu être nommé, il semble que, de cet exil, l'adolescent fasse sous une nouvelle forme une expérience radicale. Gerçekten de eğer herkes için sürgün, öznenin kurucu deneyiminde ezeli, ebedi bir yere sahipse, özne dilin izine maruz kaldıktan sonra daha adlandırılmadan kaybolan orijinal bir jouissanstan kesin olarak ayrılır. Öyle görünüyor ki bu sürgünü ergen yeni bir form altında radikal bir deneyim haline getirir. En cela, il rejoint aussi la condition du sujet moderne, pris dans les raies du discours de la science, et dont l'exil de sa singularité forme la toile de fond. Buna, bilimin söyleminin ağlarına takılmış, sürgünün bağlamını şekillendirdiği modern öznenin koşulu da katılır. Le réveil du corps et l'afflux pulsionnel qui l'accompagne à ce moment de l'existence qu'est la puberté est ressenti par l'adolescent comme un vent violent qui l'expulse
non seulement hors du cercle familial, mais aussi hors de lui. Bedenin uyanışı ve blue çağı dediğimiz bu var olma, ergenleşme anında ona eşlik eden güdüsel akış ergen tarafından onu yalnızca aile sınırlarından değil, aynı zamanda kendisinden de kovan şiddetli bir rüzgar olarak hissedilir. Il ne se reconnaît plus, ni dans le miroir, ni dans le regard de l'autre, et quand il s'agit d'un garçon, c'est sa voix elle-même qui lui devient étrangère. Artık kendini tanıyamaz olur. Ne aynada ne de başkasının bakışında. Bu bir erkek çocuğuysa ona kendi sesi bile yabancı gelir. Le mot exil, d'origine latine, signifie hors d'ici, hors de ce lieu. Latinceden gelen sürgün, exil kelimesi, buranın dışı, bu mekanın dışı anlamına gelir. Et Lacan lui-même n'affirmait-il pas que l'être est toujours ailleurs? Ve Lacan, varlık her zaman başka yerdedir, demez miydi? On trouve déjà dans la Bible, texte fondateur des différentes religions monothéistes, des métaphores de cette trace de l'exil comme traumatisme originel. Qu'on songe à Adam et Ève, chassés du paradis, ou au premier meurtre de l'histoire humaine, celui de Caïn sur son frère Abel, qui lui vaut d'être expulsé du cercle familial et condamné à l'exil. Hali hazırda İncil'de, çeşitli tanrı dinlerin kurucu metninde, sürgünün bu izinin metaforlarını ilk travma olarak keşfederiz. Cennetten kovulmuş olan Adem ve Havva'yı veya kardeşi Habil'i öldüren Kabil'in cinayetini, yani insanlık tarihinin ilk cinayetini düşünelim. Bu cinayet ona aile çevresinden kovulup sürgüne mahkum edilmesine mal olmuştur. Selon le récit, ce serait pourtant aussi Caïn qui fonda la première ville, Enoch, nom de son premier fils, et avec elle les premiers embryons d'une civilisation. Anlatıya göre yine de ilk şehri kuran Kabil'dir. İdris, ki bu aynı zamanda ilk oğlunun adıdır, şehriyle ilk medeniyetin tohumları atılmıştır. L'exil a donc poussé Caïn à un acte créateur, seule condition pour lui de survivre par un acte de fondation et de nomination. Öyleyse sürgün, Kabil'i onun için hayatta kalmanın tek yolu olan kurmak ve isimlendirmek eylemiyle yaratıcı bir eyleme sürüklemiştir. Freud, quant à lui, a construit la genèse du sujet et de la civilisation à partir de la fiction de la horde primitive et du meurtre du père primordial dans son texte Totem et Tabou, meurtre après lequel l'accès à la jouissance du père est définitivement interdit au fils. Freud'a gelince ise o totem ve tabu metninde ilkel göçebeler ve esas baba cinayeti kurgusundan yola çıkarak öznenin ve medeniyetin doğuşunu kurmuştur. On trouve donc dans ces mythes fondateurs, le biblique comme le freudien, deux dimensions communes, l'acte d'un meurtre et l'interdiction de la jouissance. Bu da demektir ki Freudyen ya da İncil'deki kurucu mitlerin iki ortak boyutu bulunur. Öldürme eylemi ve jümsansın yasaklanması. Comment cela se traduit-il ou quelle illustration en trouvons-nous à l'adolescence? Peki bu nasıl belli olur? Veya bundan gerçek ergenlik için hangi örneklendirmeyi bulabiliriz? Celle-ci est souvent présentée comme un passage dans la structure. Passage, voire mauvaise passe, comme on le dit parfois en français d'un adolescent lorsqu'il la traverse. Ergenlik sıklıkla yapı içindeki bir geçiş olarak sunulmuştur. Geçiş, hatta Fransızca'da bir ergen bu dönemden geçerken kötü geçiş deriz bazen. Fransızca'da sıkıntılı bir dönemde olmak anlamına gelir. Être dans une mauvaise passe. Passe, passage, indique bien le mouvement d'un lieu ou d'un registre à un autre, et ont souvent été repris par Lacan dans son enseignement. Geçme, geçiş kelimeleri pekala bir yerden veya bir kayıttan diğerine geçiş hareketini ifade ederler. Ve Lacan tarafından öğretiminde birçok defa ele alınırlar. Ces registres dont il est question, nous les connaissons bien. Il s'agit de l'imaginaire, du symbolique et du réel. Bu söz konusu kayıtlar bilindiği gibi imgesel olan, sembolik olan ve gerçek olandır. Ainsi, ne pourrions-nous pas considérer l'adolescence comme un moment où le sujet, quittant l'abri de l'autre parental,
s'affrontent au réel, mais aussi comme réel, avant de pouvoir renouer avec son désir et son histoire. Bu yüzden ergenliği, ebeveyn olan ötekinin ocağını terk eden öznenin gerçek olanla yüz yüze geldiği an olarak, fakat aynı zamanda da tekrar kendi arzusu ve tarihiyle barışabilmekten önceki gerçek olarak göz önünde bulunduramaz mıyız? Passer d'un registre à un autre ne se fait pas sans l'introduction d'un tiers terme qui, en introduisant le manque, agit comme une sorte de point d'appui pour entraîner le mouvement de bascule qui permet de sortir du deux, de la dualité. Complexe de castration, disons-nous. Bir kayıttan diğerine geçiş, eksikliği işin içine katarak ikiden ve ikilikten çıkmayı sağlayan bir salınım hareketine yol açmaya yarayan bir tip dayanak noktası gibi davranan, üçüncü bir terimin gelişi olmadan olmaz. Kastrasyon kompleksi dediğimiz budur. À défaut de cette bascule, ce peut être alors une forme de stase qui se traduit par l'errance, quand l'adolescent, ne trouvant aucun appui en lui comme à l'extérieur pour accéder à l'âge adulte, s'englue dans une forme de non-sens. Denge olmazsa belki de bir tür başıboşluk durumu ortaya çıkabilir. Yetişkin yaşa geçişte ne kendinde ne dışarıda bir dayanak bulamadığından bir anlam yokluğu tuzağına düşer. J'ai déjà évoqué hier ce moment de la période oedipienne où l'enfant est privé de l'usage de l'organe par celui qui l'a en toute occasion, c'est-à-dire le père, en échange d'un titre symbolique à s'en servir plus tard, comme le dit Lacan dans les formations de l'inconscient. L'enfant a en poche tous les titres à s'en servir pour le futur. Dün ödüpyen dönemin çocuğun her şartta organa sahip olan ki bu baba tarafından organın kullanımından mahrum bırakıldığı anını hatırlatmıştım. Bu mahrumiyet daha sonradan kullanılacak olan bir ad karşılığıdır. Lacan'da Deformation de l'intention sayfa 195 bilinç dışı oluşumları seminerinde der ki çocuk kullanacağı tüm adları gelecek için cebinde taşır. Nous en sommes là. L'enfant est soulagé d'une jouissance, celle d'être au service sexuel de la mère. Cette expression, service sexuel de la mère, est une expression que Lacan emploie dans un de ses écrits sur la pulsion. Buraya kadar geldiğimizde çocuk bir jüisans yükünden kurtulmuştur. Annenin cinsel hizmetinde olma jüisansının yükünden. Bu annenin cinsel hizmeti ifadesi Lacan'ın dürtü üzerine olan yazılarının birinde kullanılır. Elle peut surprendre, mais ce qu'elle indique en fait, c'est que le sexuel chez l'être parlant ne correspond pas, comme certains voudraient encore le croire, à une mythique pulsion génitale. Si c'était le cas, il y aurait rapport sexuel, mais passe par des pulsions partielles. Bu ifade şaşırtıcı olabilir. Fakat aslında ifade ettiği şey cinsel olanın konuşan varlıkta genital içsel bir dürtüye bazılarının hala inanmak istediği gibi tekabül etmemesi. Eğer öyle olsaydı cinsel bir bağlantı mevcut olurdu. Fakat kısmi dürtülerden geçmesidir. C'est par le biais de ces pulsions, particulièrement les pulsions orales et anales, que l'enfant, dans le désir d'être l'objet qui satisferait la mère, répond aux demandes de celle-ci. Çocuk bu dürtüler aracılığıyla, özellikle de oral ve anal dürtüler aracılığıyla anneyi tatmin edecek nesne olma arzusuyla annenin taleplerine karşılık verir. S'ouvre alors la période de latence où l'enfant se tient bien au chaud, à l'abri d'un autre qui répond, d'une sorte de modèle qu'on pourrait tout aussi bien appeler idéal du moi ou encore grand autre non pareil. Böylelikle çocuğun kendinden sıcakta tuttuğu bir modele karşılık düşen ötekinin sığınağında olduğu gizlilik nölemi açılır. Bu ötekiye benim ideali veya üzeri çizilmemiş büyük ötekidir diyebiliriz. Il commence à chercher dans l'autre le savoir et à rêver sa vie pour plus tard, quand il sera grand lui aussi. Çocuk ötekinde bilgiyi aramaya ve büyüdüğündeki hayatını düşlemeye başlar. Freud a montré dans les théories sexuelles infantiles comment il se fabrique des scénarios pour répondre à la question de comment se font et viennent les enfants. Freud, çocuğun ürettiği cinsellik teorilerinde çocukların nasıl kendilerini oluşturup meydana getirdikleri sorusuna
cevap vermek için nasıl senaryolar ürettiğini gösterir. À partir de la langue de l'autre, ces fantasmes se construisent autour d'un trou érotisé du corps qu'il a investi et qu'il tente de combler par un objet, sein ou fesse, donné ou demandé par l'autre. Ötekinin dilinden itibaren bu düşler çocuğun yatırım yaptığı ve öteki tarafından verilmiş veya talep edilmiş meme veya dışkı gibi bir nesneyle doldurmayı denettiği, cinselce nitelik verilmiş bir vücut deliği etrafında inşa olurlar. S'ensuit différentes variantes de théories sexuelles infantiles qui, à partir des orifices du corps, imaginent les scénarios de la rencontre des corps. Bunu vücut deliklerinden itibaren bedenlerin karşılaşması senaryolarını hayal eden değişik, çeşitli çocuk cinselliği teorileri takip eder. Ce faisant, l'enfant cherche à apprendre de l'autre comment ça marche. C'est de l'autre, croit-il, que peut lui venir le savoir sur le rapport à l'autre sexe. Bunu yapan çocuk ötekinden bunun nasıl işlediğini öğrenmeye çalışır. Çocuk ona öteki cinsiyetle ilişki hakkındaki bilginin ötekinden gelebileceğine inanır. Tout ceci pourrait avoir des allures de conte de fées, à moins qu'on ne le lise comme un conte des fées, un conte qu'il n'y a pas, comme l'enfant en grandissant ne tardera pas à s'en apercevoir. Bunların hepsi, bunlardan bir bozulan hesap anlamı çıkarmazsak, bir peri masalı havasına sahip olabilir. Artık burada olmayan bir hesap, tıpkı çocuğun büyüyerek bunu fark etmekle gecikmeyeceği gibi. D'abord, parce qu'il n'en va pas toujours ainsi. Et certains, plutôt que d'avoir un titre en poche, ils conservent plutôt l'objet. C'est ainsi que Lacan désigne le psychotique, celui qui a l'objet dans sa poche. Et pour cause, puisque nul ne lui a pris des mains. Çünkü bu hep böyle gitmez ve bazıları cebinde bir ada, titre sahip olmaktansa oraya bir nesne koyar. Lacan psikotiği bu şekilde tanımlar. Cebinde nesne olan. Ve nedeni ise apaçık bir şekilde kimsenin ellerinden onu almamış olmasıdır. Un objet qui répond à la place de l'autre et qui peut même être parfois extrêmement bavard, comme en témoignent les hallucinations auditives. Ötekinin yerine cevap veren ve hatta bazen çok geveze olabilen bir nesne, tıpkı işitsel halüsinasyonların bunun kanıtı olduğu gibi. Pour lui donc, pas de compte et pas de titre. Il est sans titre et le plus souvent ne sait pas à quel titre parler ni de quoi s'autoriser. Onun için masal, hesap ya da hak yoktur. O haksızdır. Ve genellikle ne hangi adla konuşacağını ne de neye dayanacağını bilir. Quant à celui qui a le titre en poche, il va vite s'apercevoir, au moment où son corps devient celui d'un adulte, lui ouvrant des horizons insoupçonnés, qu'il n'a rien d'un sésame ouvrant toutes les portes ou répondant à ses questions. Adı cebinde olana gelirsek, celui qui a le titre en poche, vücudunun ona varlığından öneminden kuşkulandığımız ufuklar açan yetişkin vücudu haline geldiği anda onu tüm sorularına cevap veren ve ona tüm kapıları açan bir anahtarından başka hiçbir şey olmadığını hemen fark edecek. C'est lui qui va devoir y mettre sa propre mise pour espérer les obtenir. Tüm kartları kazanmayı mobilmek için ortaya tüm kartların atması gereken onun kendisidir. Car ce savoir ne dit rien de comment s'y prendre avec le partenaire sexuel, des détours de la parole qu'il faut emprunter avant de pouvoir passer aux actes. Çünkü bu bilgi cinsel partnerle nasıl başlaması gerektiğine, eyleme geçebilmeden önce sözün hangi dolambaçlarını izlemesi gerektiğine dair bir şey göstermez. Pas de rite, de passage, pas d'initiation, dit Lacan dans Les Noms du Père, qui lui disent quelque chose sur cette jouissance qui relève du réel et qui de ce fait est impossible à dire. Ona bu gerçek olana bağlı ve bundan dolayı söylemesi imkansız olan jouissance hakkında bir şeyler öğreten geçiş ayetleri, geçiş dersleri yoktur der Lacan. Aptal olmayanlar oradan oraya gider sinirlerinde. Et même lorsqu'il croit savoir comment s'y prendre, ça rate. Ça rate pour chacun, précise Lacan dans la préface à l'éveil du printemps, parce qu'entre les sexes, il y a toujours quelque chose qui cloche. Ve hatta nasıl başlanacağını bildiğine inandığında kaçırır. Bunu herkes kaçırır diye belirtir
Lacan ilkbahar uyanışının ön sözünde. Çünkü cinsiyetler arasında hep ters giden bir şey vardır. Qui cloche pour tous, mais pas de la même façon pour chacun, qui du coup doit en prendre la charge. Herkes için ters giden, o halde bunun yükümlülüğünü üstlenmesi gereken bir şey vardır. Fakat bu herkes için aynı şekilde olmaz. Ainsi, en posant l'interdit, lui-même masque d'un manque de jouissance ou d'une jouissance impossible, ce titre que confère le phallus, s'il règle dans le meilleur des cas d'identification sexuelle, entre l'avoir ou pas, ne dit rien d'autre. Falusun verdiği adı bu şekilde yasak koyarak kendisi jüisans veya imkansız bir jüisans eksikliğiyle izler. En iyi ihtimalle eğer kural getirebilirse ona sahip olmak veya olmama arasında eşcinsel özdeşleşme bundan başka bir anlam içermez. Tout juste est-il une sorte de visa pour aller désirer ailleurs dans le monde. C'est une signification vide, du genre « va voir ailleurs si j'y suis ». À charge pour le possesseur du titre de lui donner sens, de l'habiller avec des bouts de son histoire, bref, de s'historiser par la construction de son fantasme, véritable scène de l'inconscient et fenêtre sur le monde. Bu, dünyada başka bir yere gidip arzulamak için bir çeşit vizedir. Bu boş bir anlamdır. Git bak bakalım ben başka yerde miyim der gibi. Ona bir anlam yüklemek adın sahibinin sorumluluğudur. Tarihin parçalarıyla onu giydirmek, kısacası bilinç dışının hakiki sahnesiyle ve dünyaya açılan pencereyle, yani fantazmın inşasıyla kendini tarihselleştirmesi onun sorumluluğudur. Dans la mise à l'épreuve de son savoir-y-faire avec le ou la partenaire, savoir de la castration qui n'est d'aucun autre, le nom du père est convoqué sans pouvoir répondre. Hiçbir büyük ötekine dayanmayan kastrasyon bilgisi, partnerle bir şeyleri becerme bilgisi sığınağında baba adı çağrılır ama o cevap vermez. Cette découverte de l'insuffisance de l'autre entraîne chez l'adolescent une chute des idéaux hérités de l'autre, et le trouble, la perplexité ou l'angoisse peuvent surgir alors. Bu ötekinin yetersizliğinin keşfi, ötekinden miras kalmış ideallerin düşüşünü beraberinde getirir ve şaşkınlık, kararsızlık veya kaygı ortaya çıkabilir. Là où le symptôme devrait opérer un nouage entre le signifiant et le corps, c'est-à-dire établir une sorte de pont entre ce qui s'imagine, ce qui se représente, et la jouissance du corps qui échappe au langage, le gouffre menace. Semptomun gösteren ve vücut arasında bir düğüm atması gerektiği yerde, yani hayal edilen, tasvir edilen ve dilden kaçan vücut keyfi arasına bir çeşit köprü oluşturulması gereken noktada uçurum tehdit oluşturmaktadır. L'adolescent pourra vouloir alors se mettre en quête d'un nouveau maître et d'un savoir absolu, et dans ce mouvement de rupture, s'enfuir hors de la scène, se mettant ainsi à errer, loin de toute inscription signifiante l'entrant au champ de l'autre. Cette tentative d'évasion peut parfois prendre un tour radical en allant jusqu'au suicide. Bu şekilde oradan oraya gitmeye koyulduğundan, tüm gösteren kayıtlardan uzakta ötekinin alanına demir attığından, bu durumda ergen yeni bir usta, bir mutlak bilgi arayışına koyulmak, bu kopma hareketinden sahne dışına kaçmak isteyecektir. Bu kaçış girişimi bazen intihara kadar giden radikal bir hal alabilir. Ce terme d'évasion m'amène à nous parler de l'apologue des trois prisonniers, dont Lacan se sert dans le temps logique de l'assertion de certitude anticipée, texte où il démontre le rapport dialectique qui s'établit dans le sujet entre trois modulations successives du temps, qui sont l'instant de voir, le temps pour comprendre, et le moment de conclure. Bu kaçış terimi beni size Lacan'ın mantık zamanı ve kesinliği önceden onaylamada kullandığı üç mahkum hikayesini anlatmaya itiyor. Bu metinde Lacan zamanın ardı üç kitlenmesi arasında öznede oluşan diyalektik bağlantısını gösterir. Bunlar görme anı, anlama anı ve sonuca varma anıdır. Alıntılıyorum. Bu anların her birinin bir sonrakine geçerken emilip yok olduğu, anları emip yok edenin yalnız başına sürüp gittiği fonksiyon,
Nous avons dans cet apologue une épreuve proposée par le directeur de la prison à 3 prisonniers choisis. Bu hikayede hapishane yöneticisi tarafından önerilmiş 3 mahkumla yapılan bir sınavdan bahsedilir. Dans le dos de chacun est accroché un rond portant la couleur noire ou blanche. Üçünün de sırtında beyaz veya siyah bir halka vardır. Toplamda 5 halka vardır. Üçü beyaz, ikisi siyah. Yani mahkum sayısından daha çok halka vardır. Il y a 5 ronds, 3 blancs et 2 noirs, plus de ronds que de prisonniers. Pour obtenir sa liberté, chacun des 3 prisonniers doit être le premier à deviner, grâce aux mouvements et hésitations des 2 autres, qui traduisent leur raisonnement et déduction logique, la couleur qu'ils portent sur le dos. Okay. Seuls les deux... Üçünün de sırtında beyaz veya siyah bir halka vardır. Toplamda 5 halka vardır. Üçü beyaz, ikisi siyah. Yani mahkum sayısından daha çok halka vardır. Özgürlüklerine kavuşmak için 3 mahkumun her biri diğer akıl yürütmelerini ve mantıksal tümden gelimlerini yansıtan ikisinin hareket ve duraksamalarına göre sırtında taşıdığı rengi ilk tahmin edebilen olmalıdır. Seuls les 2 autres peuvent voir celle-ci, comme lui peut voir la leur, qu'ils ignorent également. Birinin sırtında taşıdığı rengi ancak diğer ikisi görebilmektedir. Tıpkı onun da diğer ikisinin sırtındaki ve onların bilmediği rengi görebildiği gibi. Aucune parole n'est autorisée entre eux. Aralarında konuşma hakları yoktur. Pour que le jeu réussisse, il est donc nécessaire que chacun ait accompli le parcours du raisonnement exprimé par les mouvements du corps, du sien comme celui de l'autre. Oyunun başarıya ulaşabilmesi için her birinin vücut hareketleriyle ifade edilmiş akıl yürütme parkurunu, kendisinin ve ötekinin parkurunu tamamlamış olması gerekir. Pas d'évasion donc dans ce cas, mais plutôt l'accès par un acte à une certitude et une liberté, à condition d'en passer par l'autre, par l'échange d'un objet, ici celui du regard. Öyleyse bu durumda kaçış yoktur. Fakat daha ziyade bir özgürlüğe ve kesinliğe bir eylem sayesinde ulaşım yolu vardır. Ancak bu ötekinden geçerek bir nesne değiş tokuşuyla olur. Burada ise bu akışın değiş tokuşudur. Les mouvements du corps ont ici toute leur importance, particulièrement le dernier par lequel chaque prisonnier, surmontant son hésitation, se hâte de sortir pour annoncer sa couleur avant les autres. Cela participe du risquer sa peau ou y mettre sa mise, comme je le dis plus haut. Burada vücut hareketleri çok önemlidir. Özellikle de her bir mahkumun duraksamasını aşarak diğerlerinden önce rengini duyurmak için acele ettiğindeki son hareketi. Daha önceden de söylediğim gibi bu tüm kartlarını ortaya atmak veya canını riske atmaktır. J'évoque brièvement ce texte essentiel de Lacan, datant du tout début de son enseignement, et que Marc Strauss a longuement commenté dans son séminaire du Collège clinique en 2014-2015 sur l'identité, parce que nous pourrions considérer l'adolescence comme un temps logique où l'on retrouverait l'instant de voir avec l'irruption de la jouissance et l'épreuve du manque de savoir dans l'autre, le temps pour comprendre dont les multiples crises et défis lancés à l'autre provoquent autant de moments de scansion, et le moment de conclure avec l'accès à l'âge adulte et le savoir-faire qui vient valider, même si celui-ci reste toujours à démontrer. Kısaca Lacan'ın öğretiminin ilk dönemlerine dayanan ve Mark Strauss'un kimlik üzerinden 2014-2015 yıllarında klinik kolej seminerinde uzun yorumladığı bu temel metnini hatırlıyorum. Çünkü keyfin aniden ortaya çıktığını gördüğümüz anın, ötekindeki bilgi eksikliğinin sınanmasının, çeşitli krizlerin ve ötekine olan meydan okumaların duraksama anları doğurduğu, yetişkin yaş ulaşabilmeyi onayladığı becerinin, bu her ne kadar daha sonradan tekrar sergilenmesi gerekse de, bulunduğu ergenliği mantıklı bir dönem olarak değerlendirebiliriz. Il n'y a pas de temps pour comprendre chez le psychotique. Pas d'autre pour lui avec lequel négocier. Psikotikte anlayabilmek için vakit yoktur. Onun tartıştığı bir öteki yoktur. Sa liberté, il ne la conquiert pas, ne la négocie pas,
il se l'octroie d'office dans ses pratiques de rupture et d'évasion qui le condamnent à l'errance ou au passage à l'acte. Özgürlüğünü ele geçirmez, onun hakkında tartışmaz, onu otomatik olarak eyleme geçişe ya da başıboşluğa mahkum eden korkma veya kaçış pratiklerinden kendine verir. À noter qu'il n'en va pas de même pour la fugue, dont Lacan, le 23 janvier 1963, dans son séminaire sur l'angoisse, dit, pour établir la différence entre le passage à l'acte où le sujet s'évade, se précipite et bascule hors de la scène, et l'acting out au rang duquel il met la fugue, qu'elle désigne pour le sujet toujours plus ou moins mis en position infantile qui s'y jette, je cite Lacan, une sortie de la scène, ce départ vagabond dans le monde, pur, où le sujet part à la recherche, à la rencontre de quelque chose de rejeté, de refusé partout. Bu durumun evden kaçış için aynı olmadığını belirtmeliyiz. Kaçış altında Lacan 23 Ocak 1963'te verdiği kaygı seminerinde öznenin firar ettiği, sahnenin dışına düşüp devrildiği, eyleme geçiş ve arasına kaçış koyduğu acting out arasındaki farkı kurmak için kaçışın kendini oraya atan, aşağı yukarı her zaman çocuksu pozisyonda bulunan özne için Lacan şöyle der, alıntılıyorum. Bir sahne çıkışı, saf dünyadaki öznenin her yerde reddedilmiş bir şeyin araştırmasına, karşılaşmasına gittiği bu başıboş kalkışı. Il se fait mousse, comme on dit, et bien sûr il revient, ce qui peut être pour lui l'occasion de se faire mousser. Le départ, c'est bien le passage de la scène au monde. Kendini çok över, verdiğimiz gibi, dediğimiz gibi ve tabii ki de geri gelir. Bu da kendini daha çok övebilmesi için bir fırsat olabilir. Kalkış, sahneden dünyaya geçişin kendisidir. La scène, c'est celle de l'autre, de ses idéaux, celle du fantasme, et le monde, c'est ce qui est rejeté de la scène hors de l'autre. Sahne ötekinin, ideallerinin, hayalinin sahnesidir ve dünya sahnenin dışına, ötekinin dışına atılandır. Quant à ce qui est refusé et rejeté partout, c'est l'objet A, ou jouissance perdue, à la recherche duquel le sujet névrosé part pour trouver ce qu'il est. Il part, mais pour revenir, et à l'occasion se faire mousser, comme dit Lacan, s'il a pu par son acte épater ou impressionner l'autre, plus simplement se faire remarquer. Her yerde reddedine gelince ise bu an nesnesi veya kayıp zevktir. Ve bunların arayışında olan nevrozlu özne, onun ne olduğunu bulmak için yola çıkar. Yola çıkar fakat bu geri gelmek için bir yola çıkıştır ve fırsat olduğunda Lacan'ın dediği gibi kendini çok övmek için eğer eylemiyle ötekini şaşırtıp etkileyebildiyse, yani kendini fark ettirebildiyse, Les fugues, comme les acting out dans la cure, sont donc monstration et appel à l'autre, l'autre parental en priorité, mise en jeu d'une force de refus pour le réveiller et faire valoir un désir. O halde kaçışlar, tedavideki acting out'lar gibi ötekine, öncelikli olarak ebeveyn olan ötekine çağrı ve gösteriştir. Bir red kuvvetiyle onu uyandırmak, bir arzuyu değerlendirmek için kullanılmış bu genç kız bu yüzden kaçışından sonra kapıya danışmaya geldi. Ainsi, cette jeune patiente venue consulter le CAPA après une fugue. Elle ne supportait plus l'alcoolisme de son père et le lui a dit un jour à table, ajoutant qu'elle ne l'aimait pas. Comme celui-ci lui répondit alors tu t'en vas, elle exécuta cette parole le soir même. Babasının alkolikliğine tahammül edemiyordu. Bunun bir sürgün masa başında otururlarken babasına söyledi ve onu sevmediğini de ekledi. Babası da şu şekilde cevap vermiş. Öyleyse burayı terk et. Kızı ise hemen babasının söylediğinin aynı akşamı yerine getirmiştir. Partie sans rien, ou pourrait-on dire avec rien, elle marcha longtemps, seule dans la nuit, en pleine campagne, en direction de la gare située à plusieurs kilomètres. Évidemment, ce qu'elle espérait, c'est que chez elle, il finisse par s'inquiéter de son absence et parte à sa recherche. Hiçbir şeysiz ya da hiçbir şeyde demeliyiz.
Yola çıkan kız gece tek başına uzun süre birkaç kilometre uzakta olan gara doğru köyde yürümüştür. Şüphesiz evdekilerin onun yokluğundan kaygılanıp onu aramaya çıkmalarını umuyordu. Façon certainement de solliciter le manque de l'autre que l'alcoolisme venait boucher. Muhtemelen bu alkolizmin kapattığı ötekinde eksikliği isteme şekliydi. Elle passa ainsi de longues heures à attendre la gare jusqu'à ce que son père la retrouve. Babası onu bulana kadar garda bekleyerek uzun saatler geçirmişti. Sa plainte essentielle quand elle est venue consulter était que l'alcoolisme de son père prenait toute la place et qu'elle ne savait pas comment faire face à sa situation. Je ne savais pas s'il fallait que je l'aide ou si c'était de ma faute. Danışmaya geldiğinde esas şikayeti babasının alkolikliğinin büyük bir yere sahip olması ve bununla onun nasıl yüzleşmesi gerektiğini ona söylenmemiş olmasıydı. Ne ona yardım etmenin gerekli olup olmadığını biliyordum, ne de bunun benim suçum olup olmadığını. Plus largement, elle ne savait pas quoi faire non plus de sa vie. Daha genel bir çerçeveden bakarsak, hayatına nasıl yön vereceğini bilmiyordu. C'était la période où elle devait choisir sa filière pour le bac, occasion souvent de grand stress pour l'adolescent, de même quand il s'agit de choisir plus tard à quelle université ou à quelle école s'inscrire. Confrontée à ce manque de savoir, elle se sentait totalement désemparée. Bakalorya bölümünü seçmesi gerektiği dönemdeydi. Genellikle ergen için büyük bir stres vesilesi, aynı şekilde ileride de hangi üniversiteye veya hangi okula gideceğini seçmesi gerektiğinde de durum aynıdır. Bu bilgi eksikliğiyle karşı karşıya bulunduğundan kendini tamamen kaybolmuş hissetmekteydi. Sous un autre mode, ne peut-on pas aussi ranger au registre de la fugue ces escapades nocturnes qu'effectuent certains adolescents pour aller la nuit, seuls ou en compagnie d'autres congénères, couvrir la moindre surface de mur de leurs inscriptions. Başka bir tarzda, bazı ergenlerin gece az da olsa kayıtlarının olduğu duvarı örtmeye gitmeleri için yalnız veya eşitleriyle gerçekleştirdikleri bu gece kaçmalarını kaçış kaydına yerleştirebilir miyiz? Qu'au moins ce mur auquel ils se heurtent porte la trace de leur écriture. En azından çarptıkları bu duvar yazılarının izini taşısın. J'ai eu l'occasion hier de parler de ce film de Elie Cisterne intitulé Vandale, qui raconte l'intégration difficile dans une bande de graffeurs d'un jeune adolescent en quête d'identité. Dün Helier Sistem'in adı Vandal olan kimlik arayışındaki bir genç ergen bir grafiti çetesine zorluklarla dahil olmasını anlatan bu filminden bahsetme imkanım olmuştu. On y voit les risques qu'ils prennent pour poser leur marque de plus en plus haut ou dans les endroits les plus difficiles, bravant des interdits. Burada yasaklara karşı koyarak işaretlerini gitgide daha yüksek veya en zor yerlere koymak için aldıkları riskleri görüyoruz. Ces exploits valent comme autant d'épreuves pour être reconnus et se faire mousser, pour reprendre les termes de Lacan. Sorte d'initiation en place de celle qu'il n'y a pas, mais aussi de monstration et défi à l'autre, phénomène si fréquent à l'adolescence. Bu kahramanlık kanıtlayan olaylar bu kadar sınav gibi tanınmak ve Lacan'ın terimleriyle söylersek kendini çokça övmekle ilgilidir. Ergenlerde en çok karşılaşılan şey başkasına meydan okuma ve kendini göstermedir. Olmayanın yerine konulan bir tür şeye girişim. Très différente est la précipitation dans son passage à l'acte du psychotique, qui n'est pas la hâte du sujet qui doit sortir le premier pour annoncer sa couleur, comme dans l'apologue des prisonniers. Psikotiğin eyleme geçişinde hikayede olduğu gibi rengini duyurmak için ilk önce çıkmak zorunda olan öznenin ivediliği ile aynı olmayan ivediliği çok farklıdır. Celui qui se précipite ainsi ne s'adresse pas à l'autre, ne déduit pas de ses mouvements ce qu'il est. Plutôt obéit-il à un autre non barré qui lui intime de se jeter dans le monde. Bu şekilde acele eden ötekine söz etmemektedir. Hareketlerinden ne olduğunu çıkaramaz. Daha çok üzeri çizili olmayan ve kendini dünyaya atmasını söyleyen bir ötekine itaat eder. Quant au passage à l'acte du névrosé, ce qu'il traduit, c'est l'effet du regard de censure ou de rejet de l'autre qui vient réduire à un déchet cet objet auquel il s'était identifié dans son fantasme.
Nevrotik'in eyleme geçişine gelince, onun çevirdiği şey sansür bakışının etkisi veya fantazmında kendini özdeşleştirdiği nesneyi bir artığa indirgemeye gelen ötekinin reddinin etkisidir. Objet qui précipite alors, laisse tomber hors de la scène, comme l'illustre bien le cas de la jeune homosexuelle enjambant un pont pour se précipiter dans le vide, cas commenté par Freud puis par Lacan. Alaşağı ettiği, sahneden düşmesine izin verdiği nesne, tıpkı Freud ve sonradan Lacan tarafından yorumlanmış genç, eşcinsel kız vakasının boşluğa kendini köprüden aşağı attığının gösterdiği gibi. À l'opposé de la fugue ou de l'errance, on observe parfois chez certains un refus ou une incapacité à se décoller de l'autre. Ara sıra bazılarında kaçış ya da başıboşluğun tam tersine bir red veya bir kendine ötekinden ayıramama gözlemleriz. Il s'agit dans ces cas soit d'une sorte de collage à une sorte de double ou à un discours sur lequel il prend appui ou d'une impossibilité à franchir un seuil, à commencer par celui du foyer familial. Bu durumlarda ya bir tür çifte yapışma gibi bir şey ya da bir söyleme yapışma söz konusudur. Bunlardan veya bir eşiği aşma, aile ocağındakinden başlama imkansızlığından destek alır. Lacan a bien décrit cette fonction essentielle du seuil, marquant la limite et par là la différence entre soi et l'autre, l'étranger. Lacan, limite ve bundan dolayı kendi ve öteki, yabancı arasındaki farka işaret eden eşiğin bu temel işlevini betimler. Freud, en son temps, a également évoqué des cas où certains individus sont amoureux de leurs parents, l'amour filial étant une sorte de fixation de la libido. Freud da kendi döneminde bazı bireylerin ebeveynlerine aşık olduğu ki evlat aşkı bir çeşit libido yerleştirmesidir durumlarını anımsatmıştır. Cela reste d'actualité, et je vous renvoie à ce propos au film d'Étienne Châtillez, Tanguy, que vous connaissez peut-être, et qui en est une très comique illustration. Bu hala gündemde kalmaktadır ve size bu konuyla ilgili olarak belki de bildiğiniz bir film olan ve bu durumun çok komik bir görselleştirmesi olan Etienne Châtillez'in Tanguy filmini tavsiye ederim. D'autres fois aussi, en cas de déception amoureuse par exemple, la libido de l'adolescent peut revenir sur les personnes aimées de l'enfance comme une façon de retourner aux abris. Diğer zamanlarda da örneğin bir aşk hayal kırıklığı durumunda tıpkı bir sığınağa geri dönüş şekli gibi ergenin libidosu çocukluk döneminde sevilmiş insanlara tekrardan yönelebilir. On pourrait parler aussi du phénomène hikikomori qui se répand depuis quelques années au Japon pour gagner maintenant d'autres pays. Ayrıca birkaç yıl boyunca Japonya'da yayılan ve artık başka ülkelere de sıçrayan hikikomori fenomeninden de bahsedebiliriz. Hikikomori, cela veut dire en japonais se retrancher à l'intérieur. Il s'agit donc de jeunes gens qui se retirent du monde et limitent leurs mouvements et leurs contacts sociaux au plus strict minimum. Leur seule fenêtre sur l'extérieur se réduit le plus souvent à des connexions Internet dont la forme et les fonctions sont très variables d'un sujet à l'autre. Hikikomori, Japonca'da içeriden kendini bıçaklama, parçalama anlamına gelir. Devam edelim. Burada dünyadan çekilip hareketlerini ve sosyal temaslarını mutlak minimumda sınırlayan gençlerin dışarıya bakan tek pencereleri, internetin genellikle biçim ve gördüğü işler kişiden kişiye değişken olabilir. Dans tous ces cas, nous sommes dans une sorte de temps suspendu, voire dans les cas de psychose, de temps qui s'éternise, où la mort est déniée, voire exclue, ce qui peut provoquer son retour dans le réel. Bu durumların hepsinde bir çeşit askıda olan zaman içerisindeyizdir. Hatta psikoz vakalarında gerçeğe geri dönüşü tetikleyebilen, sonsuzlaşan, ölümün inkar edildiği, hatta dışlandığı bir zaman içerisindeyizdir. Mais qu'il s'agisse de ruptures violentes ou au contraire d'un rester-collé, voire de copier-coller, ne sont pas là les deux faces d'une même impossibilité de se séparer de l'autre par l'objet. Fakat
Bu zorlu bir ayrılık veya tam tersine bir yapışık kalma, hatta kopyalı yapışıklık olsun. Bunlar aynı imkansızlığı, nesne tarafından ötekinden kendini ayırma imkansızlığının iki yüzü değil midir? Pour illustrer plus concrètement cette question, voici deux cas cliniques. Bu mevzuyu daha somut bir şekilde açıklamak için işte iki klinik vaka. Le premier cas, le voyageur sans bagage. Vaka, valizsiz yolcu. Au moment où je le reçois pour la première fois au CAPA, ce jeune patient est en errance. Onunla Kapa'da ilk karşılaştığım anda bu genç hasta başıboşluktaydı. Le terme de sans domicile fixe résume parfaitement sa situation. Fransızcadaki SDF yani sabit evi olmayan adressiz terimi durumunu mükemmel bir şekilde özetliyordu. Il a quitté quelques mois auparavant le domicile familial après une violente dispute avec sa mère. Birkaç ay önce annesiyle şiddetli bir tartışma yaşadıktan sonra ailesiyle yaşadığı evi terk etmiş. En l'absence de celle-ci et de son beau-père, il avait organisé une fête avec des amis dans la maison qu'ils avaient laissé dévastée. Annesi ve üvey babası evde yokken hastam arkadaşlarıyla birlikte evde bir parti düzenlemişler ve evi harap bir vaziyette bırakmışlar. Depuis, il loge successivement chez des amis qui acceptent de l'accueillir pour une ou quelques nuits. O zamandan beri sıra sıra onu birkaç geceliğine ağırlamaya kabul eden arkadaşların evinde kalmaktadır. Il se plaint d'abord de se remettre toujours en question et de ne pas avoir de relation stable. Sürekli kendini sorgulamaktan ve sabit bir ilişkisi olmayışından yakınıyor. Il me dit qu'il lui arrive très souvent de sortir seul la nuit et ajoute « Je suis n'importe qui », où on entend en français l'équivoque du verbe être et suivre qui se prononce de la même façon à la première personne du temps présent. Bana sık sık gece tek başına dışarı çıktığını söyledi. Ve şöyle devam etti. Ben herhangi bir kimseyim, herhangi birini takip ediyorum. Bu Fransızca'da iki anlamada gelebilen tek bir cümledir. Takip etmek ve olmak fiili birinci tekil şahıs için aynı şekilde çekilir. La seule chose qui le tient un peu, ce sont ses cours de théâtre à l'école où il s'est inscrit cette année. Mais il dit qu'il lui arrive tout de même de les rater régulièrement. Onu biraz olsun engelleyen tek şey bu sene kaydolduğu okuldaki tiyatro dersleriymiş. Ama yine de o dersleri de düzenli olarak kaçırdığı oluyormuş. Déjà, au lycée, ça n'allait pas bien. Il n'allait plus aux cours. On observe souvent cette désertion des cours chez les ados. Sans doute parce que le savoir qu'on y dispense ne leur est d'aucune utilité pour répondre aux questions qui les taraudent à ce moment. Qu'est-ce qu'être un homme ou une femme? Que puis-je savoir? Que faire de la vie? Zaten lisede işler iyi gitmiyormuş, derslere de artık gitmiyormuş. Belki de onlara verdiğimiz bilgi o anda onların içini kemiren, sorulara cevap vermeye hiç yaramadığı için ergenlerin dersleri, ekmeleriyle sık sık karşılaşırız. Bir adam veya bir kadın olmak nedir? Il a tout de même eu son bac. Il se dit embrouillé avec ses parents. Bir adam veya bir kadın olmak nedir? Neyi bilebilirim? Hayatıma ne şekilde yön vermeliyim? Ceux-ci se sont séparés quand il avait 2 ans et demi. Sa sœur, qui a 4 ans de plus, et lui sont restés vivre avec la mère. Her şeye rağmen o bakaloryasını tamamlayabildi. Kendisine ailesi hakkında kafasının karışık olduğunu söylüyordu. Plusieurs beaux-pères se sont succédés. Il a aimé et admiré le premier, qui était ingénieur, tandis que son père n'était que simple technicien polyvalent. Annesi ve babası hastam 2,5 yaşındayken ayrılmışlar. Ondan 4 yaş büyük olan kız kardeşi ve hastam anneleriyle yaşamaya devam etmişler. Birçok üvey baba 3 tane gelmiş, gitmiş. Hastam mühendis olan birincisini çok sevmiş ve ona hayran olmuştur. Kendi babası ise birçok işe bakan basit bir teknisyenmiş. Cet homme le faisait voyager, jouer à des énigmes, lui enseigner les maths, une matière dans laquelle il sera toujours bon à l'école et grâce à laquelle il a obtenu son bac. Bu hayran olduğu adam hastamı seyahatlere çıkarır, ona bulmacalar çözdürür, ona matematiği öğretirmiş.
Ve hastam da okulda matematik dersinde hep başarılı olmuş ve bakaloryasını bu sayede tamamlayabilmiştir. Il avait une bonne relation avec lui, pensait pouvoir s'appuyer sur lui. Aralarında iyi bir ilişki varmış. Acaba onu dayanak noktası olarak alabilir miyim diye düşünür. Bref, cet homme aurait pu être un père pour lui, Kısacası bu adam ona bir baba olabilirmiş. aurait pu. Mais un jour, celui-ci a été chassé de la maison après avoir commis des attouchements sexuels sur sa sœur. Olabilirmiş. Fakat bu adam bir gün hastamın kız kardeşine cinsel dokunuşlarda bulunduğu için evden kovulmuş. Ce fut pour ce patient une déchirure insupportable entre cet homme qu'il admirait et sa sœur qu'il aimait. Depuis, il ne décolère pas contre lui. Bu hastam için bu hayran olduğu adam ve sevdiği kız kardeşi arasında tahammül edilemez bir parçalanma olmuştu. O zamandan beri ona karşı öfkesini yenememiştir. Il dit qu'il a très peu de souvenirs ou que des souvenirs de sexe. Il me parle d'un souvenir d'enfance où il avait voulu mimer avec sa mère l'acte sexuel. Çok az hatırası ya da sadece seks hatıralarının olduğunu söylüyor. Bana annesiyle cinsel eylem taklidi yapmak istediği bir çocukluk hatırasından bahsetti. De fait, cette question l'obsède, pour ne pas dire le persécute. Aslında bu mevzu ona musallat olmuş. Hatta onun canını yakmaktadır. C'est très vite, au second ou troisième rendez-vous, qu'il amène la question sur son identité sexuelle après avoir dit « j'ai découvert les hommes ». Est-il homosexuel? Çok hızlı bir şekilde yani ikinci veya üçüncü görüşmemizde erkekleri keşfettim dedikten sonra cinsel kimlik sorusunu ortaya attı. O eşcinsel midir? Il a trompé sa copine avec le meilleur ami de celle-ci et dit avoir découvert quelque chose, les hommes et la passion. Kız arkadaşını onun en yakın erkek arkadaşıyla aldattıktan sonra bir şey keşfettiğini söyledi. Erkekler ve tutku. Il se considère comme un traître. Cette pensée prend un tour encore plus énigmatique quand il me dit ensuite « Au moment où je faisais l'amour avec X, m'explique-t-il, j'étais bloqué tout d'un coup, une idée m'est passée par la tête, j'ai peur de perdre mon père. » Kendisine ihanet etmiş birisi olarak değerlendirmektedir. Bu düşünce bana şunu söyledikten sonra daha bulmacamsı bir hal aldı. X kişisiyle sevişirken durup kaldım. Durup kaldım öylece. Sonra bir anda aklıma bir fikir geldi. Babamı kaybetmekten korkuyorum. N'est-ce pas plutôt l'aveu que de cette fonction phallique incarnée par le père, il a été très tôt privé? Bu daha çok onun babanı canlandırdığı bu fallik işlerden çok erkenden mahrum kaldığının itirafı değil midir? De son père, il dit qu'il le dégoûte et qu'il a peur de lui ressembler. Quand il ne sait pas, il se rabaisse à fond. Et quand il sait, il écrase tout le monde, dit-il. Babasının onun tiksindirdiğini ve ona benzememek istediğini söylüyor. Bana bilmediği zaman dibe kadar iniyor, bildiği zamansa herkesi eziyor demişti. Quand il était plus jeune, il l'idéalisait, le croyait ouvert sur tout. Mais celui-ci a chuté de son piédestal lors de vacances qu'il passait avec lui et où il l'a surpris 2 fois dans des jeux sexuels avec une femme. Daha küçükken babasını göklere çıkarıyormuş. Onun her konuya açık olduğuna inanıyormuş. Fakat bir gün babasıyla tatil ederken babası çıktığı bu göklerden düşmüş. Nedeni ise babasının 12 sefer bir kadınla oynadığı cinsel oyunlarla şaşırtması. Dans les 2 cas, il avait le sexe mou, ajoute-t-il. Il a un langage assez cru et dénué de toute pudeur, ce qui est souvent le cas chez des sujets psychotiques pour qui le mot est collé à la chose. Bu iki durumda da cinsel organı yumuşaktır diye ekledi. Onlar için şey ve kelimenin yapışık olduğu psikotik öznelerde genellikle oldukça çiğ ve utanmadan yoksun olan bir dil vardır. Cette scène va de nouveau faire irruption plus tard et provoquer chez lui une décompensation. Bu sahne tekrardan aniden ortaya çıkacak ve bir telafi edememe tetikleyecektir. Pendant les vacances d'été, il est allé à Amsterdam avec une bande de copains et a avalé un champignon, une drogue dure. Bir sonraki yaz tatilinde arkadaş grubuyla birlikte Amsterdam'a gitmiş ve bir ağır uyuşturucu olan mantardan yemiştir. Mauvaise descente qui tourne à la catastrophe quand il surprend un des types de la bande se livrant au même jeu sexuel en pleine rue.
Sokağın ortasında aynı cinsel oyunu oynamaya başlayan arkadaşını fark edince faciaya dönüşen kötü bir düşüş yaşamıştır. De retour à Paris, en proie à un dégoût insurmontable, il fait une première tentative de suicide. Paris'e bu önüne geçilemez iğrenmenin kurbanı olarak döndüğünde ilk intihar girişiminde bulunmuştur. C'est peu de temps après qu'il décide de se convertir à l'islam. Bunun üzerinden kısa bir süre geçtikten sonra Müslüman olmaya karar verir. Il se souvient que pendant sa période d'errance, à un moment où il était à la rue, les seuls qui l'ont aidé étaient des musulmans d'une petite mosquée du nord de Paris. Sokakta olduğu başıboşluk döneminde ona tek yardım edenlerin Paris'in kuzeyinde küçük bir caminin Müslümanları olduğunu hatırlamıştır. Il se met à naviguer, comme on dit, sur Internet pour consulter les sites qui parlent de l'islam. İslam hakkında konuşulan internet sitelerine başvurmak için internette dolaşmaya başlamıştır. On peut remarquer au passage qu'il n'est pas forcément nécessaire pour les adolescents aujourd'hui de sortir de la maison pour se mettre à vagabonder ou errer. Burada günümüzde ergenlerin başıboş gezinmeleri için evden çıkmalarının gerekli olmadığını fark ediyoruz. Et on le sait, certaines de ces navigations sur le net peuvent entraîner pour certains aussi la décision de partir, de quitter le foyer familial, parfois pour de véritables disparitions, où malheureusement il ne s'agit pas toujours de revenir pour se faire mousser, comme dit Lacan. Ve biliyoruz ki bu internette dolaşmanın bazılarını terk etme, aile ocağını bırakma fikrine sürükleyebilir. Ve bu bazen de ne yazık ki Lacan'ın dediği gibi kendini çokça övmek için tekrar geri gelmenin söz konusu olmadığı gerçek ortadan kaybolmalar uğruna olur. C'est le cas de notre patient qui, peu de temps après avoir annoncé sa conversion à sa famille, décide de partir. Bu durum ailesine dil değiştirdiğini belirttikten kısa süre sonra evi terk etme kararı alan hastamız için geçerlidir. Il avait laissé une lettre à ses parents et à sa sœur, leur disant que Dieu l'appelait. Anne babasına ve kız kardeşine Tanrı'nın onu çağırdığını söyleyen bir mektup bırakmıştır. Dans cette lettre, il demandait qu'on rende à certains de ses amis des objets qu'il lui avait prêtés et qu'on répartisse entre eux et sa famille d'autres objets auxquels il tenait. Bu mektupta bazı arkadaşlarının ona ödünç verdiği nesnelerin arkadaşlarına geri verilmesini ve sevdiği bazı diğer nesnelerin ise ailesi ve arkadaşlar arasında paylaştırılmasını istiyordu. Ainsi, pour sa meilleure amie, il demandait qu'on lui laisse son livre préféré, une pièce de Jean Anouilh intitulée Voyageurs sans bagages. Bu yüzden en yakın kız arkadaşına en sevdiği kitabının bırakılmasını istiyordu. Jean Anouilh Valizsiz Yolcu piyesi, bütün bu olanları bu ortadan kaybolma anında tatil sürecinde benle iletişime geçen annesi tarafından öğrendim. J'ai appris tout cela par sa mère qui m'a contacté pendant les vacances au moment de cette disparition. Ses parents signalent tout de suite sa disparition à la police, craignant qu'il ait été recruté par des djihadistes. Hastamın çocuğunun cihatçılar tarafından çağrıldığından korkan anne babası onun ortadan kaybolmasını hemen polise bildirirler. Mais il n'en est rien. Ce patient a erré seul pendant plusieurs jours pour se laisser ensuite récupérer par la police. Fakat bu yanlıştır. Bu hasta günlerce polis tarafından bulunsun diye yalnız başına bir oraya bir buraya gitmiştir. Il dit qu'il voyait sur les murs des messages de Dieu s'adressant à lui. Duvarlarda Tanrı tarafından kendisine yöneltilen mesajlar gördüğünü söyledi. Après cet épisode, il a accepté de se faire interner. Bu olaydan sonra hastaneye yatmayı kabul etti. Quand je suis allée le voir à l'hôpital psychiatrique et que je lui ai demandé pourquoi l'islam plutôt que la religion dans laquelle il avait été éduqué, il m'a répondu qu'un Dieu qui avait un fils ne pouvait pas être un vrai Dieu. Allah n'est pas un père et un père est toujours faillible. Ben onu hastanede ziyaret etmeye gittiğimde ona neden eğitimini alarak büyüdüğü Hristiyanlık dini değil de İslam'ı seçtiğini sorduğumda bana oğlu olan bir Tanrı'nın gerçek bir Tanrı olamayacağını söyleyerek cevap verdi. Allah bir baba değildir ve bir baba her zaman yanındadır. On peut penser aussi que le choix de l'islam par certains jeunes qui n'ont pas été élevés dans cette religion s'appuie sur le fait qu'elle règle plus que d'autres les rapports entre les sexes, désignant les rôles de chacun.
ce qui permet ainsi à certains adolescents de se débarrasser pour un temps de la question du manque de savoir et du non-rapport sexuel. İslam diniyle büyümemiş bazı gençlerin İslam'ın seçimini bu dinin diğer dinlere kıyasla herkesin rolünü belirleyerek daha çok cinsiyetler arası ilişkilere kural getirmesi olayına dayandığı düşünülebiliriz de. Bu bazı ergenlerin bir süre için bilgi eksikliği ve cinsel ilişkisizlik mevzusundan bu şekilde kurtulmalarını sağlar. Il m'a également parlé de tous les rites de purification qui y sont pratiqués, qui lui permettent de se laver de la souillure, de se sentir moins comme un déchet. Aynı zamanda bana kendini daha az çöp gibi hissetmesini ve kirlerden arınmasını sağlayan İslam'da gerçekleştirilen temizlenme ayinlerinden de bahsetti. Ce patient est parti vivre depuis chez sa mère, installée dans le sud de la France. Bu hastam sonrasında güneyde oturan annesinin yanında yaşamaya gitti. D'après celle-ci, qui est restée en contact avec moi, il alterne des périodes de frénésie sexuelle et d'autres d'abstinence complète, car dit-il, il ne doit pas faire l'amour à sa copine avant le mariage. Benle iletişimde kalan annesine göre hastam cinsel öfkelenme ve cinsel bir amaç uğruna bazı şeyleri yapmama dönemleri yaşıyor. Zira kız arkadaşıyla evlenmeden önce onunla sevişmemelidir. J'ai su que l'automne dernier, il avait fait de nouveau 2 tentatives de suicide à la suite. La première l'a amené à l'hôpital, où il a dit avoir de nouveau entendu Allah, cette fois pour lui demander de se jeter dans le vide, ce qu'il a fait en sautant par la fenêtre du 2e étage. Heureusement, il s'en est sorti. Geçtiğimiz sonbaharda peş peşe 2 tane intihar girişiminde bulunduğunu öğrendim. Birincisi yeniden Allah'ı duyduğunu söylediği için onun hastaneye yatmasına neden olmuş. Allah ondan kendisini boşluğa atmasını istemiş ve o da 2. kattan camdan atlayarak bunu gerçekleştirmiştir. Ne buldu ki artık bu işleri bıraktı. Je vais aborder le cas numéro 2, que j'ai appelé ne pas lâcher la main de l'autre. İkinci vaka, ötekinin elini bırakmamak. C'est avec ses parents qui l'ont accompagné, il a pourtant déjà 19 ans, que je reçois pour la première fois cet autre patient à la consultation du CAPA. Bu diğer hastayla ilk defa kapıda karşılaştığımda ona eşlik eden annesi ve babasıyla birlikteydi. Halbuki o 19 yaşındaydı. Depuis 2 ans, il n'a pour ainsi dire pas quitté la maison. Neredeyse 2 senedir evden çıkmıyormuş. Après l'obtention, à sa grande surprise d'un bac S, il a été incapable de franchir le seuil d'une école ou d'une université. Fen bakalorasını aldıktan sonra, ki bu ona büyük sürpriz olmuştur, bir okula veya bir üniversiteye girebilir olmuştur. Cela a commencé par des tergiversations sur son choix d'études, puis par une phobie des transports, enfin par une phobie sociale et l'incapacité de franchir le seuil de l'université. Bu bölüm seçimiyle ilgili kararsızlıklarla başladı. Sonra bir ulaşım fobisi ortaya çıktı. Sonunda da bunu sosyal fobi ve üniversitenin eşiğine geçememe durumu takip etti. Je n'arrivais pas à me dire que j'étais étudiant, que je n'étais plus au lycée, ne me sentais pas à ma place. Il y avait des trous dans l'emploi du temps, ça m'obligeait à me socialiser avec les autres en entendant les cours, explique-t-il. Kendim artık bir lisede olmadığımı, artık bir üniversite öğrencisi olduğumu itiraf edemiyorum. Kendimi yerimde hissetmiyorum. Ders programında dersler arası boşluklar vardı ve bu da beni dersleri beklerken diğerleriyle sosyalleşmeye zorluyordu diyordu. Pourtant, au collège et au lycée, il avait une bande de copains et ne semblait éprouver aucune difficulté pour s'en faire. En quoi cette socialisation à l'université était-elle donc différente? Yine de ortaokulda ve lisede bir arkadaş grubu varmış ve tedirgin olmak için hiçbir zorluk yok gibi gözüküyormuş. Bu üniversitedeki sosyalleşme hangi bakımdan farklıdır? Il se souvient qu'au collège, il a eu quelques difficultés tout de même, notamment avec un élève par lequel il se sentait persécuté. Mais il a réussi à s'en faire un ami et ils le sont restés jusqu'à la terminale, car il a gardé les mêmes copains au collège et au lycée. Aynı şekilde ortaokulda da zorlukları olduğunu, özellikle de ona tarafından rahatsız edildiğini hissettiren bir öğrenciyle ama onunla arkadaş olmayı başarmıştı ve son sınıfa kadar arkadaş kalmışlardı. Zira ortaokuldaki arkadaşlarıyla lisede arkadaş kalmıştı. En fait, il a eu des problèmes chaque fois qu'il lui a fallu se séparer pour un temps de sa famille, comme partir en colonie par exemple. C'est comme si on arrachait un bout de moi, dit-il. Aslında
ailesinden bir süre ayrı kalması gerektiği her seferinde, mesela arkadaşlarıyla bir yere gittiğinde sıkıntıları olmuştu. Sanki benden bir parça koparılıyor diyor. Il y eut ainsi des problèmes dès le passage de CP en CE1. Souvent, des problèmes peuvent se présenter lors du passage de la maternelle au CP. Mais du fait que l'institutrice en CP était une amie de sa mère, il se sentait encore en territoire conquis et cela lui avait semblé comme un prolongement de la maternelle. Aynı şekilde birinci sınıftan ikinci sınıfa geçtiği anda sıkıntıları olmuş. Genellikle problemler anaokulundan birinci sınıfa geçerken ortaya çıkabilirler. Ama birinci sınıftaki öğretmeni annesinin bir arkadaşı olduğu için kendini hala işgal edilmiş alanda hissediyordu ve bu ona sanki anaokulun devamıymış gibi gelmişti. J'y arriverai pas, se disait-il, et il se souvient de leur panique, de peur panique à cette période, du même type que celle qu'il éprouvera plus tard à l'entrée à l'université. Kendi kendine başaramayacağım diyordu ve o zamanlardaki onu paniğe düşüren ve daha sonra üniversiteye geldiğinde duyduğu korkularla aynı tarzda olan bu korkuları hatırlatıyordu. En territoire conquis, dit-il, soit il réussissait à faire de ceux qui pouvaient l'inquiéter des amis, soit un des professeurs faisait partie de son entourage familial. Ces territoires étaient donc un simple prolongement du territoire familial, territoire balisé, apprivoisé, avec des repères. İşgal edilmiş alanda diyordu. Ya onu tedirgin edebilenlerle arkadaş olmayı başarıyordu ya da öğretmenlerden biri onun aile çevresindendi. O halde bu alanlar onun için basit bir aile alanının devamıydı. İşaretlenmiş, alışılmış, yön gösterenlerin olduğu alan. En territoire, il se souvient. Il se souvient également qu'il y a cette période et un peu plus tard des cauchemars dans lesquels apparaissait sur le mur en soupant de sa chambre, au-dessus de son lit, un visage de monstre qui lui donnait des ordres en parlant d'une voix grave. Bu dönemde ve biraz sonrasında kabuslarında odasının tavan altında yatağının üstündeki duvarda kalın bir sesle konuşan ve ona emirler veren bir canavar suratı gördüğünü de hatırlıyor. Quand je lui demande lesquels, il répond que c'était comme des sortes de défis et il les relie à des épisodes de somnambulisme qui le faisaient sortir de sa chambre. Ona hangileri diye sorduğumda bunların bir çeşit meydan okumalar olduğunu söylüyordu ve bunları onu odasından çıkaran uyur gezerlik olaylarına bağlıyordu. Ainsi, une fois, alors qu'il était allé se coucher bien avant ses grands frères et sœurs qui s'attardaient au salon avec les parents, il s'était relevé, toujours endormi, et était venu s'asseoir au salon avec eux. Aynı şekilde bir seferinde daha geç saatlere kadar oturan büyük kardeşlerinden önce yatmaya gitmişken, hala uyurken yataktan kalkmış ve salona onlarla birlikte oturmaya gelmiş. Une autre fois, il put s'en rendre compte après coup, parce qu'il s'était réveillé à cause d'un cauchemar et il ne trouvait plus son doudou. Bir başka zaman ise iş işten geçtikten sonra fark edilmişti. Çünkü bir kabus yüzünden uyanmıştı ve ayıcını bulamamaktaydı. Dans son cauchemar, il avait voulu aller jusqu'à la chambre de ses parents pour les rejoindre, mais n'avait pu ouvrir la porte. Il s'était alors levé pour voir si son doudou n'était pas devant cette porte et l'y avait trouvé. C'est là qu'il l'y avait laissé tomber. Kabusunda anne babasının yanına gitmek için onların odasına kadar gitmek istemiştir. Fakat kapıyı açamamıştır. Sonra ayıcığı bu kapının önünde midir diye bakmak için yerinden kalkmış ve onu bulmuş. Onu orada düşürmüştür. Il constate qu'après cet épisode, les cauchemars ont cessé, mais pas le somnambulisme qui reprit à la période de l'adolescence, au moment où il entra au lycée. Bu olaydan sonra kabusların bittiğini görmüştür. Fakat liseye girdiği vakit ergenlik döneminde tekrar başlayan ölü gezerliği bitmemişti. Alors, dans quel registre ranger ces accès de somnambulisme? Ne pourrait-on prendre ce symptôme, s'il faut l'appeler ainsi, à la lettre, c'est-à-dire comme un désir de ne jamais quitter la scène de l'inconscient, jamais quitter l'autre, et de continuer à dormir en sortant de la chambre pour éviter toute mauvaise rencontre, sauf à être réveillé, comme le dit Lacan, le 17 mai 1977, dans le séminaire Ainsi que c'est de Lune Bévue, c'est l'amour. Dès que l'homme dort, il Lune Bévue à tour de bras. Ça, c'est difficile à traduire.
Dès que l'homme dort, il lumbéville à tour de bras et sans aucun inconvénient. Mis à part le cas de somnambulisme, le somnambulisme a un inconvénient, c'est quand on le réveille, le somnambule, comme il se promenait même sur des toits, il peut arriver qu'il ait le vertige. Mais à la vérité, la maladie mentale qu'est l'inconscient ne se réveille pas. O halde bu ülgesellik nöbetlerini hangi kayıt altına koymalıyız? Bu semptomu eğer böyle adlandırmak gerekirse harf harfine alamayız. Yani bilinç dışı sahnesini, ötekini hiçbir zaman terk etmeme ve tüm kötü karşılaşmalardan sakınmak için odadan çıkarak uyumaya devam etme arzusu gibi. Bir hatadan kendinde olmadan bilinen oyundan kanatlanır. Bir hatanın başarısızlığı aşktır seminerinde Lacan'ın 17 Mayıs 1977 dersinde dediği gibi eğer uyanılırsa iş değişir. İnsan hatasıyla kol kola uyuyorsa hiçbir sakınca yoktur. Uyur gezerli durumunu ayrı ele almak gerekir. Uyur gezerin sakıncası şudur. Uyur gezer damlarda dolaşırken uyandırılırsa başı dönebilir. Ama bilinç dışının oluşturduğu akıl hastası uyanmaz. Il n'est sûr qu'on soit réveillé que si ce qui se présente et représente est, je l'ai dit, sans aucune espèce de sens. Freud'un dediği ve benim de demek istediğim budur. Uyanma durumu hiç yoktur. Ancak kendini sunan ve temsil eden hiçbir anlama sahip değilse uyanılır. Cette difficulté à se séparer de l'autre s'est maintenue tout au long de son enfance, de son adolescence et ensuite. Bu kendini ötekinden ayırma zorluğu tüm çocukluğu ve ergenliği boyunca sürmüştür. Hatta sonrasında da. Il est resté collé au discours familial. On me disait que le plus important c'était la famille, les amis et ensuite l'école. La famille, ce n'est pas que mon père et ma mère, mais aussi mes frères et sœurs. Avec eux, je me sens fort. Je fais partie d'une fratrie, d'un ensemble. Ailesinin sözüne yapışık kalmıştır. Bana en önemli şeyin aile, arkadaşlar ve daha sonra okul olduğu söyleniyordu. Aile dediğim sadece annem ve babam değil, erkek ve kız kardeşlerim de var. Kendimi onlarla birlikte güçlü hissediyorum. Bir kardeşliğin ve bir birliğin elemanıyım. Dans ce collage, il faut inclure aussi une identification aux frères aînés, auxquels on a cessé de comparer le patient. Bu yapışmada hastamla karşılaştırmayı bırakmadığımız büyük abisiyle olan bir özdeşleşmeyi işin içine katmalıyız. Or, celui-ci, après avoir commencé des études d'ingénieur, a été saisi d'une véritable crise de panique, accompagnée de formations délirantes, aux examens de fin d'année, suite auxquels il a fait un séjour en hôpital psychiatrique. Oysa abisi mühendislik eğitimine başladıktan sonra sene sonu sınavlarında kendinden geçme anlarıyla gerçek bir panik krizine tutulmuş, sonrasında da hastaneye kaldırılmış. Après ce séjour à l'hôpital, il est revenu vivre dans la maison familiale. Hastaneden sonra tekrar ailesinin evinde yaşamaya geri gelmiş. Cet épisode a été vécu par le patient comme un échec. Bu olay hastam için bir başarısızlık gibi yaşanmış. Pourquoi un échec, lui ai-je demandé. Neden bir başarısızlık diye ona sordum. Parce que je savais que c'était bien pour lui de quitter la maison. Çünkü onun için evi terk etmenin iyi olduğunu biliyordum. Alors, est-ce pour éviter l'échec du retour qu'il renonce ou refuse de partir lui-même de la maison et éviter ce qui est arrivé à son frère aîné qui ne veut ou ne peut franchir le seuil de l'université? O halde acaba bu geri dönüşün başarısızlığından kaçınmak için de kendi başına evi terk etmeyi reddediyor ve büyük kardeşin başına gelenlerden kaçınmak için mi üniversitenin eşiğinden geçmeyi istemiyor veya geçemiyor? Je ne sais si c'est pour faire miroir, comme si je reproduisais, ou si c'est juste l'envie de dire « je suis là », méconnaissant que toute présence tient sa force d'une absence. Aynı etkisi yapmak için mi bilmiyorum. Sanki taklit ediyorum. Ya da bu sadece şunu söyleme isteği, buradayım. Her var olmanın gücünü yokluktan aldığını bilmediğinden. Je reçois maintenant ce patient à mon cabinet. Il est en analyse, a réussi il y a 4 ans à entrer en fac de psycho et est actuellement en master. Il a quitté la maison familiale et vit avec sa nouvelle copine. Bu hasta bugünlerde ofisime geliyor. Kendisi analizde ve 4 sene önce psikoloji fakültesine girmeyi başardı. Şu anda ise master'ını yapıyor.
annesinin evinden ayrıldı ve yeni kız arkadaşıyla birlikte yaşıyor. Merci beaucoup. D'ailleurs, merci à tous les deux. İki arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Çünkü yoğun ve zor bir metinde. Je vais un peu dire quelques remarques. Fark etmişsinizdir, yoğun olmasına rağmen Katil'in sunumu çeşitli kapılardan bize ergenliğin ne olduğunu ve aynı zamanda ergenlik kliniğin ne olduğunu sanıyorum anlamışsınızdır. Biraz en azından bir parçasını bize aydınlattı ve açıkladı. Benim birkaç altını çizmek istediğim durumlar var. Öncelikle bütün bu ergenlik ve çocuklarla çalışma serilerinde bugüne kadar ele aldığımız temalar ve kavramlardan bir farkı var bu sunumun. Fark ettiyseniz Kati ve ilk defa burada ergenlik ve dürtü ilişkisini ele aldı. Yani bu yıllarda biliyorsunuz ne kadar dürtülerin canlandığı ve her bir yere bazen başıboşlukla dadandığı dürtüleri klinikle çok güzel yansıtmayı başardığını düşünüyorum. Ve tabii ki en çok ayrışmanın zor olduğu bir dönem olduğu için de yine de burada da dürtülerin nasıl eyleme geçişlere neden olduğunu da bize gösterdi ve bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir başka önemli konu da nevrotik ergenlerle ve psikotik ergenlerle çalışma olanağını ve örneklerini verdi. İkisinde de tabii ki farklı yapı olmasına rağmen psikanalizin bu tip vakalarda, bu tip zorluklarla karşı karşıya gelen ergenlerle çalışabilme olanaklarının olduğunu söyledi. Je reprends un petit peu, je dis en fait que tu nous as introduit pour la première fois, comme on a fait une série sur l'adolescence et l'enfance, la première fois qu'on a eu des exemples de l'adolescence avec son lien à la pulsion. Ça, c'était vraiment le nouveau pour nous. Il y avait ça. Et puis, tu nous as aussi introduit les concepts par la clinique. C'était aussi quelque chose de très important ici. Et en plus, tu nous as aussi chaque fois mis l'accent entre l'adolescence psychotique et l'adolescent névrotique, mais que la psychanalyse pouvait travailler aussi tant avec les psychotiques qu'avec l'adolescent névrotique. Voilà, j'ai un peu introduit ça. Soru sormak isterseniz sorularınızı alalım veya söylemek istediğiniz şeyler varsa. Evet. Bu Türkçe metne bizim bir biçimde erişme imkanımız var mı? Çünkü çok güzel bir metindi ama biraz sonra aklımızdan uçup gidecek. O metne erişme imkanımız var mı? Tamam. Onu sormak istiyorum. Tamam. Ben de düşündüm, arkadaşlarımızı dinlerken ben de düşündüm bu konuyu. Tabii metin okunup çalışılması gereken yoğun bir metin ve örnekleri çok olduğu için klinik açıdan çok yardımcı olacaktır bu sahada çalışan arkadaşlarımıza. Video var, şu anda video çekildi zaten. Metini de Şu adresten alabiliriz. o adresi mutlaka yazın ve tabii ki o iletişime girebilirsiniz arkadaşlarımızla. Ayrıca buradaki metin dergide yayınlanacak, dergimizde çıkacak. Yani bütün sunumların hepsi dergiye alınıyor ve dergide çıkacak. Tabii ki bu biraz zaman alacak. Ama şimdilik en azından videodan takip edebileceksiniz bugünkü sunumu. Tekrar görüntüleyebilirsiniz. Evet, soru veya... Evet, şey. Bu psikozun ergenlikte çokça tetiklendiğini görüyoruz. Hani çünkü diğer erken olan yaşlardan daha fazla ergenlikte. On a le sentiment qu'il y a peut-être le déclenchement psychotique est plus propice à l'adolescence. Oui. Evet, doğrudur. Bunun sebebi hani aşkla karşılaşmak mı ya da cinselliğin gösterenlerle tam karşılanmaması mı nedir? Est-ce que la
fait que le jeune rencontre l'amour ou bien la sexualité? La sexualité. L'amour, c'est plutôt quelque chose qui vient tamponner et protéger le trou dans le réel que représente la sexualité. Asıl tetiklenmeye neden olan aşk değildir. Cinsellikle karşılaşma tetiklemeyi dönüştürür. Tetiklemeyi oluşturur. Çünkü genç cinsellikle birlikte karşılaştığı bir boşlukla baş başa kalır. Ama aşk tam tersine bunun üstünü kapatan, o boşluğu biraz örtmeye işlev alan ikamedir. L'amour, ça vient plutôt voiler le fait qu'il n'y a pas de rapport sexuel. Ça vient tamponner, ça vient. Mais quand il s'agit juste de la rencontre des corps et que l'amour ne vient pas border, là il peut y avoir un déclenchement parce que le sujet ne sait pas de quoi se soutenir d'une certaine façon. Cinsel ilişkinin yokluğunun bıraktığı boşluğu aşk ikame olarak kapatma işlevi görür. Aşk olduğunda genç oradaki boşlukla karşı karşıya tek başına kalmaz. Aşkın olmadığı ilişkilerde, sadece bedenlerin karşılaştığı ilişkilerde bir tetiklenme riski olabilir ki orada aşkın işlevinin cevapsız kalmasıyla tetiklenme olacaktır. Evet. Son paragrafta şey dediniz, var olmanın gücünü yokluktan anlayabilmediğinden, bu cinsel ilişkinin yokluktan kastınız mı? Elle a repris le dernier paragraphe. Pardon? Méconnaissant que toute présence tient sa force d'une absence. Nerede o? Son Ah oui, c'est ça. C'est ça en fait. Elle demande s'il s'agit ici du non-rapport sexuel quand tu dis le méconnaissant de toute présence tient sa force d'une absence. Est-ce que c'est une autre façon de dire qu'il n'y a pas de rapport sexuel? Non, on ne peut pas les relier directement. Toute présence tient sa force d'une absence. C'est d'une certaine façon comment dans la relation édipienne, c'est parce que le père tient sa fonction qu'il va venir donner une signification à l'absence de la mère. D'accord, je vais traduire ça. Evet, buradaki alıntı cinsel ilişki yoktur kavramıyla ilişkili değildir. Aslen buradaki söz konusu olan şey Ödipyen dönemine yönelik ve babanın annenin yokluğuna getiren bir anlamla ilgilidir. Yani oradaki yokluktaki anlamı getiren babanın işlevi olduğunu söylemek istedim. Sinon, l'absence de la mère est considérée comme un caprice et n'a pas de sens. Eğer baba işlevi olmasaydı annenin yokluğu bir kapris gibi ve anlamsız bir davranış gibi algılanabilecekti. Baba oraya anlam getiriyor. Et donc en fait, je dis toute présence Tient sa force d'une tient absence. sa force d'une absence, mais on peut le retourner de toute façon. Her var olmanın gücünü yokluktan aldığını bilmediğinden terimleri bunu farklı da şey edebiliriz, düşünebiliriz. Ama bir yokluktan güç daha çok babaya yönelik veya baba işlevine yönelik. Donc ça tient à la fois à l'entrée dans le langage et à la symbolisation, et c'est aussi, ça parle aussi de la séparation, de savoir se séparer de l'autre aussi. Burada söz konusu durum aslında dilin işlevinin bıraktığı boşluğun üzerine gelen sembolik işlevi
altını çizmek istedim. Dedi ve hatta sembolün işlevi dille birleştirmeye çalıştım dedi. Ça va? Oui. Est-ce que ça lui convient? Oui. Var olmanın gücünün yokluğundan alma, yani oradaki boş olan sembolündeki sembolün işlevini söylemeye çalıştım. Başka soru? Evet. Metnin sonunda hastanın psikoloji fakültesine girdiğini öğreniyoruz. On apprend à la fin de votre exposé que le patient commence des études de psycho. Sanırım geleceğin analist adaylarından bir tanesi hasta. J'imagine que c'est un futur candidat analyste pour l'avenir. Böyle bir motivasyon karşısında analistin yorumu ne oluyor? Bunu bir aktarımın gerçekleştirdiği bir fantezi olarak mı görüyor ilk başta yoksa? Comment est-ce que l'analyste interprète ce type d'orientation du patient, donc s'il devient candidat analyste? Est-ce qu'il l'interprète comme étant quelque chose de l'ordre de l'influence du transfert ou un désir autre? On n'en est pas là. Bu aşamada o yani vakasının geldiği durum o aşamaya geldiği anlamına gelmez. Analist olma anlamına gelmez. Ce qui est vrai, c'est qu'il avait déjà eu, avant de commencer sa cure, enfin sa thérapie au CAPA et ensuite sa cure avec moi, l'idée de faire psycho, parce qu'il était tout de même, enfin, c'est souvent, alors je dis pas toujours, hein, mais bon, souvent dans le désir de faire des études de psychologie, c'est aussi parce qu'un sujet s'est posé des questions à cause de choses qu'il a rencontrées dans sa vie, dans sa famille, des énigmes qu'il cherche d'une certaine façon auxquelles il cherche à répondre par ses études. Je vais traduire. Benle çalışmaya başlamadan önce KAPA'da karşılaştığını söylemişti arkadaşımız, hatırlarsanız. KAPA'ya gelmeden önce ve analize girmeden, analize başlamadan önce bu vaka daha önceler psikoloji okumayı hayal etmişti. Yani Kati ile karşılaşmadan önce hayal etmiş. Ve bir kişi neden psikolojiyi okumak ister? Aslında bunu sorgulayabiliriz. Onu da yani o isteği onun yaşamında, hayatında karşılaştığı nedenler sonucu psikolojiyi okuma isteği doğmuştur. Ah oui, et sa mère, la mère de ce patient, en fait lui avait dit il ne faut pas faire psycho. Ve bu hastamın annesi aslında şöyle bir şey demiştir ona, sen psikoloji okuma. Et donc en fait, les choses ont vraiment démarré entre lui et moi, je dirais, quand il avait déjà commencé sa thérapie depuis un moment, et il faisait des tentatives pour revenir à l'université, pour redéposer un dossier, et une première fois, il n'avait pas été accepté, et ses parents lui avaient dit c'est pas grave. Et moi, je lui ai dit mais si c'est grave. Asıl iki dönem var. Bir terapi dönemi var, bir de benimle asıl başlayan ilişkisi var. Terapi dönemi sürecinde üniversiteye girmek için çabalar gösterme ve dokümanları götürmeye çalışmaları var. Ve orada becerememeleri var. Ve annesinin babasının ona şöyle bir sözü olmuş. Önemli değil, başaramazsan demişler. Kati de tam tersini söylemiş. Bunu anlatırken hastası, hayır çok önemli ve çok ciddi oradaki başarısızlık dediğinde Kati ile aralarında bir analitik süreç başlamış. En fait, les parents avaient tellement peur que quelque chose se reproduise avec le Benjamin de ce qui s'était produit avec l'aîné, qu'ils ne poussaient pas vraiment, en fait, à entamer des études, enfin, à sortir de la maison. Donc,
Anne baba ilk çocuklarıyla o kadar korkmuşlar ki bu üniversite süreçlerinin zorluklarıyla karşı karşıya geldiklerinde küçük çocuklar yani o hastasıyla biraz daha esnek davranmışlar o korku nedeniyle. Or, ce patient n'est pas du tout psychotique, comme le frère aîné. Ama bu hasta abisi gibi psikotik değildi. C'est par pure identification, c'est là où on voit à quel point les identifications peuvent avoir un effet. Hiç psikotik değildi ama bu vakada görülen şuydu, abisine, psikotik abisine tamamen özdeşleşme söz konusuydu. Evet, başka? Evet. Yani söylemişti A nesne psikotik için A nesnesi cebindedir ve öteki çünkü öteki onun elinden bunu almamıştır. Yani psikoza yol açan şey için başında ötekinin mi yani burada bir sorumluluk ona mı ait yoksa özneye mi ait ya da bilmediğimiz bir şey mi? C'est une question intéressante, je trouve. Donc, il reprend ce que tu as dit par rapport à le psychotique à l'objet A en poche. Et puis, tu as dit qu'en fait, le grand hôte ne lui a pas retiré l'objet. Et sa question est, quelle est la responsabilité? Qui est responsable en fait de ça? Est-ce que c'est le grand autre qui doit lui retirer l'objet? Ou bien c'est le sujet qui n'a pas lâché l'objet? Qui est responsable, le sujet ou l'autre? Très bonne question. Lacan parle d'une décision, de l'insondable décision de l'être. C'est-à-dire qu'en fait, Lacan met ça plutôt du côté du sujet. Alors, je vais vite traduire ça pour pas perdre. Soru çok önemli bir soru. Lacan'ın buna bir cevabı var. Şunu hatırlatalım. Lacan özne için şunu söyler. Öznenin söylenmedik bir kararı vardır. Varlıkla ilgili bir kararı vardır. Ve Lacan yapı seçiminde özneyi sorumlu tutar. Alors, il peut y avoir des conditions qui favorisent plus la psychose, quand on a un père défaillant ou une mère qui est tellement attachée à ses enfants qu'on a l'impression qu'elle n'a pas d'autre désir que ses enfants. Ama şunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Bazı çevre, yakın çevre ve durumlar bu sorumluluk almayı, öznenin sorumluluğunu zorlaştırabilir. Örneğin tamamen kusurlu bir baba bazı durumları zorlaştırabilir. Veya çok yapışmış, çocuğuna çok yapışmış bir anne de öznenin seçimini zorlaştırabilir. Mais on voit bien que des mêmes conditions peuvent entraîner des effets totalement différents selon les sujets. Ama şu görülmektedir ki aynı çevre içinde, aynı ailede oluşan, büyüyen çocuklar farklı seçimler yapabilir. Psikoz veya nevroz. Yani yine öznenin seçimi olarak duymak lazım. Bir şey ekleyebilir miyim? Ben psikozu böyle sıfır olmayan bir matematiğe Il veut ajouter quelque chose. Il dit en fait que pour lui la psychose c'est comme une mathématique sans zéro, qui ne se comment dire, qui ne se réduit pas à zéro. C'est infini en fait, c'est ça qu'il veut dire. Je ne sais pas, on dit phi zéro justement par rapport à la psychose. Buna şunu ekleyebilirim dedi. Psikoz için mesela fi sıfır diyoruz. Fi sıfır matematiksel bir terim. Bilmem biliyor musunuz? Fi. Je ne sais pas traduire en fait. Je vais l'écrire peut-être. Ça veut dire que Fi sıfır, P-H-I sıfır.
matematik yapanlar bilirler bu. Psikoz için böyle bir şey diyoruz. Yani fi sıfır şöyle bir je vais juste dire quelques mots comme j'ai un penchant mathématique. Ouais. Non, mais c'est juste pour dire qu'en fait, ça veut dire Ça que. ne s'arrête jamais. Oui, d'une part, et que phi, c'est ce qui représente le phallus, et ça veut dire que 0, ça veut dire qu'il n'y a pas de signification donnée au phallus. Donc c'est pour ça que c'est infini, parce que une signification est tout le temps remplacée par une autre, et il n'y a pas quelque chose de Oui, fixé. et c'est en même temps le 3-14, le phi, en mathématiques. Ah oui, moi je m'aventurerai pas là-dessus. Oui. Ouais. Fi sıfırı psikanalizde kullanıyoruz çünkü fi falüsü simgeliyor, falüs anlamına geliyor. Aynı zamanda sıfır kelimesi sıfırla birlikte kullanıldığında falüsün anlamı olmadığını açıklamak için kullanıyoruz. Yani bir yerde sizin dediğiniz doğru, sıfırlanamayan ama aynı sıfır olduğu için sıfırlanamayan. Okay. Başka soru veya söylemek istediğiniz şeyler var mı? Evet. Bir yerde bu ergenlikteki etnik altları dürtüselliğe, dürtülere bağlıdır. Bir başka yerde de kişinin kendisinde ya da ebeveynindeki bilginin eksikliğiyle karşılaşmasına bağlıdır. Bu ikisi biraz birbirine karıştı. Yani bu etnik altlar, bu gürültülü ve alevli çatışmalar nereden gelir? Elle dit que c'était un peu confus pour elle. Donc elle a bien pu suivre la partie où tu parles, où tu fais le lien entre la pulsion et l'adolescence. Donc toute cette partie, ça a été. Elle voudrait faire, et puis tu as introduit le manque du savoir chez l'autre, donc et le passage à l'acte et les turbulences de l'adolescence. Elle se demande s'il y a des liens entre en fait que ce moment pulsionnel qui est ravivé et le manque du savoir chez l'autre. Est-ce que c'est ça qui explique les passages à l'acte ou les acting out à l'adolescence? Tout à fait, parce que justement l'apparition de caractères sexuels, enfin de la poussée de la sexualité à l'adolescence, confronte directement l'adolescent aux non-rapports sexuels. Jusqu'à ce moment-là, il est plutôt protégé par l'autre. Aralarında bağlantı var. Çünkü ergenliğe kadar çocuk cinsel dürtülerden, cinsellikten biraz korunma içindedir. Ergenlikte bunların tekrar uyanışıyla karşı karşıya geldiği için aynı zamanda cinsel ilişkinin yokluğuyla da, bilginin olmayışıyla da karşı karşıya geliyor. Pour dire les choses simplement, chez les animaux, il y a l'instinct. Donc la question ne se pose jamais de savoir comment faire pour aller vers la femelle, pour le mâle. C'est réglé par l'instinct. Du fait que nous sommes parlants, chez l'espèce humaine, ça c'est totalement perdu. Et donc il n'y a pas de mode d'emploi. Hayvanları mesela örnek olarak alacaksak, hayvanlarda cinsellik hiçbir sorun yaratmıyor. Doğal olarak onlar eşlerini bulabiliyor. Ama insan dil olduğu için, dille karşı karşıya geldiği için bunun nasıl yapılacağını, bunun becerisini kaybetmiş bir varlık. O nedenle onu tekrar öğrenmek gerekiyor onun için. Öğrenmesi gerekiyor cinsellikle sorunları. Et donc pendant longtemps, l'enfant il croit que les adultes ils sont détenteurs d'un savoir. Il a hâte de devenir grand pour enfin l'obtenir, ce savoir. Çocuk uzun süre büyüklerin, ebeveynlerin bu bilgiye sahip olduklarını düşünüyor. O nedenle büyümek istiyor. O bilgiye ulaşacağını düşünerek büyümeyi istiyor ve ebeveynlerden bekliyor o bilgiyi. Uzun süre bu böyle gelişiyor. Et quand il grandit, il s'aperçoit que ils ne l'ont pas ce savoir. Chacun se débrouille comme il peut avec cette question. Et lui devra faire pareil. Büyüdüğünde de şunu fark ediyor ki hiç kimsenin o bilgiye sahip olmadığını görüyor ve kendine has bir bilgi
oluşturmayla karşı karşıya geliyor. Et donc, pour les névrosés, il y a tout de même quelque chose qui peut les soutenir face à cette absence de mode d'emploi, ce que nous on appelle un trou dans le symbolique. Bu bilgisizlikle nevrotiklerin bir yöntemi var. Oui. Alors que pour le psychotique, il se confronte tout d'un coup à une perte de sens totale. Rien, il est complètement... Tu n'as pas dit comment font les dépressants. Tu dis qu'ils se débrouillent, mais... Ben, parce qu'ils se soutiennent de la signification Ouais, familiale. c'est ça. Ouais. Nevrotiklerin yöntemi ve tutanakları falik anlam üzerinden bir bilgi oluşturuyorlar. Ama psikotiklerin öyle bir falik anlam düzeyinden bir bilgi oluşturma olanakları mümkün değil. Bu oradaki farkla boşluk bir arada. Evet. Konulardan bahsettiniz. Yani bu gencin dürtüsünü ifade edeceği bir alan olarak mı görüyor onu? Çünkü genellikle ebeveynler çok fazla eğlenmeye çalışıyor bilgisayarla erişimini. Aynen. Benim de bir danışanım var. Yani bu zaten Annemin en amacı şu an interneti elinden almak. Halbuki en çok tutan şey böyle duruyor. Biraz bu konuyu... Oui, Guy, vous avez parlé du Hikikomoro, tu vois, de cette pratique japonaise. Qu'est-ce que vous pensez de cette pratique? Parce que, est-ce que le fait d'être comme ça sur Internet n'est pas une façon de se soutenir? Alors que ce qu'on voit, elle a elle-même un patient qui est dans cette situation-là. Ce qu'elle remarque, c'est que les parents, justement, ils veulent absolument couper le jeune de son accès à Internet. Qu'est-ce que vous en pensez? Faut-il les retirer un peu de ça ou bien les laisser? Je répondrai comme hier, ça c'est un peu au cas par cas. Bu mevzuyu teker teker ele almak gerekir. Her özneyle çalışmalarda teker teker ele almak gerekir. Peut-être qu'effectivement, pour certains, les couper complètement d'Internet, ça les précipite dans une béance. Bazı durumlarda internetten o genci tamamen koparmak onları bir boşluğa itebilir. Bazı gençler için. Alors que pour d'autres, qui sont dans d'autres configurations subjectives, ça peut lui permettre de sortir de leur chambre et d'aller directement au contact du monde extérieur. Et ça, c'est vraiment du cas par cas. Ama başka bir genç için internetten onu biraz uzaklaştırmak çok iyi gelebilir. Onu diğer yaşıtlarına yöneltebilir. Yine de tekil bir durum var yani her gencin durumu farklı olabilir. Öyle görmek lazım. De toute façon, je pense que ça ne change pas grand-chose parce que c'est sûr que Internet, c'est des rencontres virtuelles, ça n'engage pas le corps à corps, je ne parle même pas du corps à corps sexuel, mais simplement le corps à corps dans la rencontre de l'autre. Et donc, il n'y a pas beaucoup de risques, d'une certaine façon, même dans les chats, même dans la parole. Her halükarda aslında orada risk taşıyan, büyük bir risk taşıyan bir durum yok aslında. Çünkü sonuç olarak internetteki ilişkiler ve internet alanı sanal bir alan. Bedenler arası bir karşılaşma olmadığı sürece genel olarak bir risk göremeyiz orada. Et puis, il faut savoir que, bon, c'est pas n'importe quoi sur Internet, c'est les jeux en ligne. Ve şunu da bilmek gerekir ki internet alanında herhangi bir şey veya dağınık bir şey var diyemeyiz. Çünkü sonuçta onlar diğer tarafta da başka gençlerle oyun oynamaktalar. Et donc, dans les jeux en ligne, le rôle de chacun est bien défini, enfin les codes sont définis, d'une certaine façon,
tient le sujet. Bu video oyunlarında, gençlerin katıldığı internetteki oyunlarda kurallar var, yasalar var, onların kodları var ve genç bunları uyguluyor ve o da bu oyunlar da bir nevi onları aslında ayakta tutabiliyor. Şöyle kestim, evet. Şimdi nevrotik ergen cinsellik için bir kural geliştiriyor. Donc le jeune adolescent, quand il est, enfin un adolescent névrosé a une, comment je vais traduire ça pour Ama psikotik ergenin a une geliştirdiği structure. kural ne? Onu ben tam anlamadım. On a compris, j'ai compris la structure névrosée sur lequel comment l'adolescent névrosé se débrouille. Ça j'ai compris. Ce que je n'ai pas compris, comment se débrouille le sujet psychotique. Quelle est sa structure? Comment se présente sa structure? Alors, je réponds par comment il se débrouille et comment il se débrouille pas. Alors, il se débrouille parce qu'il va, s'il a un petit peu l'indice qu'il n'est pas tout à fait comme un névrosé, il va éviter les rencontres dangereuses, entre guillemets. C'est-à-dire, il va comment dirais-je, privilégier les rencontres où d'une certaine façon, il a les codes pour savoir comment faire avec l'autre. Burada da biraz ayırt etmek lazım yani her psikozda da farklılıklar var. Bazı psikotik gençler onları tehlikeye atacak durumlardan uzaklaşırlar. O riskli yerlere, alanlara pek girmemeyi tercih ederler. Mais effectivement, ce qu'on aperçoit, c'est que très souvent, ce qui fait décompenser, ce qui déclenche les psychoses, et donc particulièrement à cet âge-là, c'est la rencontre sexuelle. C'est-à-dire que là, les codes, il n'y en a pas, quoi. Ils sont selon la personne qu'on rencontre, il faut inventer quelque chose à chaque fois. Les codes, ils peuvent servir jusqu'à l'approche des corps. Mais au niveau de la rencontre elle-même, ça ne suffit pas. Et donc souvent, le psychotique est totalement désemparé. Yani bazı riskli durumlara kendini bulundurulmuyorsa, oradan kendini koruyabiliyorsa risksiz bir şekilde devam edebilir. Ama şunu bilmek lazım ki gençler er veya geç cinsellikle karşı karşıya geldikleri için yine de bir riskli durum onlarla karşı karşıya gelmeleri söz konusu. Ve sonuç olarak her ne kadar biraz bilinçli de olsa, biraz ellerinde kodları da olsa, bedenlerin karşı karşıya geldiğinde orada tamamen kodsuz ve kuramsızlıktan dolayı bir tetiklenme riski psikozda görülmektedir. Et alors je dirais aussi que ce n'est pas dans n'importe quelle rencontre sexuelle. Tout de même, on s'aperçoit que c'est tout de même si tous les rapports sexuels, enfin tous les actes sexuels ne visent pas la reproduction. Herhangi bir cinsel karşılaşmadan da bahsedemeyiz. Çünkü cinsel karşılaşmalarda da fark var. Her cinsel karşılaşma bir değildir ama bazıları daha tehlikeli olabilir. J'ai ajouté que certaines rencontres pouvaient être peut-être plus dangereuses. Parce que d'autres rencontres sont plus dangereuses parce qu'elles suggèrent plus la possibilité de faire un enfant quand c'est des rencontres entre un homme et une femme et que on va présenter l'ami à sa famille, on commence à officialiser un peu les choses et donc se profile à l'horizon le fait qu'on pourrait se marier ou en tout cas vivre ensemble et éventuellement faire des enfants. Et donc dans ces configurations-là, donc pour le psychotique, mais même pour les filles, l'idée de devenir mère ou d'être père peut provoquer des angoisses et une décompensation parce que d'une certaine façon, le psychotique est démuni de sens à son existence, on pourrait dire.
Şöyle örnekleyebiliriz. İlişkilerin farklılıklarıyla ilgili bir örnek verdi. Cinsel karşılaşma dendiğinde, bedenlerin karşılaşması dendiğinde bunu başka boyuttan da anlayabiliriz. Mesela belli ilişkilerde tetiklenme olmayabilir ama tetiklenme ne zaman olabilir? Bir gencin karşı taraftaki partneri ondan bebek istediğinde, çocuğumuz olsun dediğinde veya ilişki ilerleyip aileler tanışma zamanına geldiğinde, aileler tanıştıktan sonra evlenme projeleri oluşmaya başladığında ve bunun arkasında peşinde bir bebek projesi geldiğinde anne olmak, baba olmak bazı psikotipler için daha riskli bir aşama olduğunu söyledi. Yani bu cinsel karşılaşmanın boyutlarını sadece beden karşılaşması değil, onun bir de beraberinde getirdiği başka korkular ve kaygılar. Orada sorumluluğun gerektirdiği sembolizmanın içine giremiyor. Alors il dit, ça voudrait dire que le psychotique ne parvient pas à entrer dans la responsabilité symbolique que cette situation exige. Tout à fait. Tam evet öyle, doğru, çok doğru. Bir şey merak ediyorum. Özellikle ergenlerde yoğun bir aşk sürecinde bazı ergenlerde şizofrenik bir tablo takip ediyor. Herhalde Keti Hanım'ın söylediği görüşlerle bağlantılı zannediyorum. Je me demande en fait ceci, parfois certains amours à l'adolescence provoquent une phase presque schizophrénique chez l'adolescent, amène une psychose schizophrénique, mais plus particulièrement pour certains amours. C'est ce qu'il pense lui. Sorunuz var mıydı bununla ilgili? Benim mi? Evet. Hayır öyle midir diye soruyorum. Ah oui, il demande si l'amour peut rendre le psychotique plus dans un comportement plus schizophrénique. Est-ce qu'il a un exemple? Est-ce qu'il explique Bir örneğiniz var mı? Vaka örneği. Mesela şey söyleyebiliriz. Bizim divan edebiyatından Leyla Mecnun öyküsü. Mecnun'un girdiği pozisyon aslında psikotek bir pozisyondur. Alors, il parle de Leyla et Mejnun. Tu sais, Mejnun, tu dois connaître, hein, c'est un conte d'Émile et une nuit. Il dit dans notre littérature du divan, le divan c'est la littérature ottomane, il y a ce conte de Leyla et Mejnun. Mejnun, en fait, Mejnun, c'est un autre nom pour dire le fou. D'accord? Donc il dit, est-ce que Mejnun, quand il tombe amoureux de Leyla, il en devient fou. Il demande, sa question c'est, est-ce que l'amour rend fou en fait? Aşk delirtiyor mu, değil mi? Mecnun ediyor mu sorusu olabilir mi sorunuz? Yani işte orada ne oluyor da bu oluyor diye soruyorum. Qu'est-ce qui se passe là pour que... Fikir almak istiyorum. Bir de Pourquoi on en devient fou? oturduğumuz semtte yıllardan beri şizofrenik olan 50'li yaşlarda bir adam vardı. Onun öyküsünde şu söylenildi. Ergenlik yaşlarında kara sevdaya tutulmuş, sonrasında da işte bu hale gelmiş gibi böyle somut bir örneği de Là hatırlıyorum. où il habite, il y a un récit d'un homme qui a 50 ans maintenant et on dit de lui que quand il était adolescent, il est devenu amoureux. Il y a un terme en turc qui s'appelle, qui se dit kara sevda, qui est l'amour noir. Il est tombé dans l'amour noir. On dit de lui. Est-ce que à l'adolescence il y a ce risque-là, il y a ce type d'amour? Oui, parce qu'il y a un besoin d'amour absolu, donc qui serait sans faille d'une certaine façon. Evet, ergenlikte böyle bu tip aşklar mümkün olabilir. Çünkü aşk isteği, mutlak bir aşk isteği söz konusu. Ve eksiksiz bir aşk isteği söz konusu olduğu için bu tip aşklara düşülebilir. Et donc, d'une certaine façon, il y a besoin de coller à une image idéale, à un idéal du moi. İmajı ve görseli ideal olan bir aşka yapışma
söz konusu olabilir ergenlikte. D'ailleurs, dans le cas que Keren nous a présenté hier, il ne s'agit pas de folie, mais on voit bien à quel point, pour se faire aimer de l'autre, son patient, s'inventer une autre famille, s'inventer une autre vie, donc c'est pas schizophrène. Mais on voit bien comment l'imaginaire, d'une certaine façon, peut conduire à s'inventer autre ce qu'on est réellement pour coller à une image qui plaise à l'autre. Dünkü sunulan bir arkadaşımız Kerem Dülger bize bir vaka sundu dün. Onu da örnek olarak alarak şunu söyleyebiliriz. Oradaki vakada da şu vardı. Kişi kendini sevdirmek için yalanlara başvuruyordu. Kendini farklı anlatıyordu. Ailesini farklı anlatıyordu. Aşk için neler yapılabileceğinin bir örneği. Tabii ki orada şizofreniye dönüşme yoktu. Ama o kıyılara kadar gidilebilir aşk için. Alors, je dirais que les ravages de l'amour, c'est plus chez les femmes, chez les filles qu'on les constate, en fait, que ça peut exister chez les hommes. Mais je pense que c'est plus chez les femmes qu'on les constate. Aşkın zararları ve yıkıcılığı daha çok kadınların aşkında görülür. Erkeklerin yaşadığı aşklarda o biraz azdır. Daha yani Lacan'a göre kadın aşklarında biraz yıkıcılık vardır. Parce que les femmes attendent toujours d'un homme qu'elle leur dise ce qu'elles sont d'une certaine Çünkü façon. bir kadın bir erkekten her zaman onun ne olduğunu, kim olduğunu söylemesini ister. Et pour obtenir ça, elles sont prêtes à tous les sacrifices, à tous les excès. Ve kim olduğunu öğrenmek için her şeyi göze alabilecek duruma gelebilir bir kadın. Kadın erkeği mi öğrenmek istiyor? Kendini öğrenmek istiyor. Kendi varlığıyla ilgili sorusu. Erkekle değil. Ben kimim sorusu. Başka soru yoksa saatimiz de doldu sanıyorum. Burada duralım. Öğleden sonra da devam edebiliriz ama öğleden sonra daha çok psikanaliz ve okul psikanaliz aşamaları, süreçleri ve okul prensiplerini konuşacağız. Herkes açık, herkes gelebilir, katılabilir. Üye olanlar, olmayanlar bizlerle devam edebilirsiniz. Saat kaçta? 1:30'da burada tekrar buluşuyoruz.